Na lut kit utin, seiding jouse ahoi apha eiho dinga phachom chu lamkai hon, speaker ho, councillor ho, director hon asei lou kei tan. Kasei be a, aphatchom be, alung ahet be ding jong chom ding jong kagel poi. Tua kisei doh sese chu ijui uva, ichepi le idam sung uva ding jong alhingset tai kati. Loi le pai, speaker tu so, speaker team ho, worship team ho jong aphaluvin. Asei doh, asah doh jouse chu ken jong nasatah in kaphatchompi in kakipah e. Camp gon hi, camp gon toh hi hung hah behseh nai le. Ikikhen diu hi ka in. Tujingkah devotion nanei u chu, kalunghel dan dan chu kate. Kan gel le tuni lha jong phat um nalai kan ti kit in. Ahile tua jingkah ding ngaito le kichai betna. Advance Christmas ijop be diu tam ti jong kagel in. Hichan chang ho jong bag ni bag thum um nalai in, maipung jong pung 10 lang um nalai in. Pal jong bora ni ho um nalai in. Mi adem lou behseh le hol a po a kimo a hol uva. U Johan khun ha ni a be ta ji chun. Atham le sai sa mo pe pe. Mi chong ho dinga chu. Asa kiti jong le ni tete diu jeh chun a u Them ho loi. U Johan ho loi, ni cho ho loi chun. Asa pia pia tho tho diu cho ho loi nei sun sun kibon jong le. Ibui meo tampi, gobi jong tampi um nalai in. Ikikhen diu kagel le ka in. Noni tin igel uvem kahepon, tavang camp igon u le lhompi na ni gin hoi lou le gon lou dei ta. Camp program dinga ilhaina le ikigotna lha thum lang lutna. Ni li sese kimang chu kilo lou vang ahi na. Igim man jong um pon chule. Outside na lhai ho jong hi, kidong man nang hile. Ahi ti di pen le kilhai lou den ni chom e ti diu. Ana non nakhop nakhop lou vang kahepoi. Pathen in pha asah a, ivang uva phatna Pathen in taona asan le. Hitia hi boitah a hall in sunga itou jong in ngah vah diu. Mi thil le loi bat uva isuhset jong in ngah vah diu. In in kijo jo chu. Tile chunga khu ikithol le le diu. Abung uva che nom. Atalanga che nom. Alulanga che nom nom hung kiche thei le. Ta kangah lal behseh. Ngani dam e, ngani dam e. Kum kit i camp diu kagel le, kanui amo jah jah le katha nom. Nahung kou kha kei kit diu kagel le katha se kit. Ahi dan dan a kan koten chang avoi, kan koten exam abol in, kan koten lou a kon in, ui anpi ding, a anpi ding. Ahi chu bou chu nasei ji ve nei le. Ahui jong chu ui anpi dem lou jeh a kinung le. Achangsa bahara khat behseh seh, hun kaina dinga 1000 kipe, o, man tam dan chu. VIP ho, MLA ho hung bang jeng. Amai hung la lhai mang jal hi. Hiti vang chu hita lou de he na. Tujan in umchan ho kavel le kipanan kadin le ti thua chan chu kan sei hin tin. Pathen thua chomcha ihoulimna diuva Bible chang ana veu hitin. Program, nivei time kachan, phat kachan na kan sei ho chu nahet nauva. A first nia chu ipi kasei am? Kahet tapouve. Atuna khan kisei keu na nahet lou thotho di sei da diu tam. Pamaisa a. First day na ipi kasei am? Ha? Ngailut cha second le kilom na. First a chu Pakai a kipa ding. Philippi bung 4 chang 4. Eiho dinga kipana ding dang umpoi, Jesu a kipa ding ti ham. Ahile second joh ham chu chu. First na chu na, second na chu Jesun eingailut bang banga eiho ikingailut ding. Ngailut thu isei. Tunin ha i lhagao ga le tahsa le toh phabep isei ding. Ajeh chu hiche hi hetkhen ahah in. Eiho GMFDI secretary pan counseling abol ni le. Idan chonset le nitin chonset asei phat le. Kicheh chan jin chu khu kalunga mang ji pon. Tujan a hi tahsa le lhagao ania inei uva. Amani natoh dan pa hi ipi ham ti. Hiche thu ni hi chomcha khat hin sei inge kati. Ajeh chu nivei sese thu kisei a kathusei jong nachin lou a nahet lou leu. Tujan pen khovah kei jong nakana lou ding ahi jeh chun tampi sei chu. Ipi ham nom kasa behseh in thusei jong kei lou kapen pen a ka o he lheu de. Ipi ham kalal in kaluchang anan tuni jong chu kati anop mon. Ajon jong BP ave uvin doctor ho nurse hon iboipi uvin. Tahsa gam a chu ga gel a le ding jou na chi jong hilou. Hi o man nat le lo le nat le Jesu. Ei hung mut lou na hung sot tan hi akilal lha. Hijongle Pathen thupha kap khat beh na kipoh diu chu kadeisah jeh a kahung ding ahin. Naoten phaten Bible ana veu hitin. Galatia bung 5, chang 16 ma pat a 21 sung hi. Lah thei lai lai a la bon a, sei thei lai lai hin la chap hin sei kating. Hiche lai hin Bible chang hin sim ding kate. Galatia bung 5 chang 16 ma pat hin sim ding kate. Athupi chun, Lhagao ga le tahsa natoh phabep. Keima vangin Lhagao in chon un kati ahi. Chutile tahsa phelam lungtup chu nasuhbulhit lou diu ahi. Ijeh inem itile tahsa phelam lungtup chu Lhagao douna ahin, Lhagao tup tahsa phelam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggot bang u chu nabol louna diuva, hiteni chu kidou a ahi lhone. Ahin nangho Lhagao pui nahiu vangle dan thunoiya umlouva nahiuve. Chule tahsa phelam lung thilbol chengse vang chu akilange. Hichu jonthan hoi, thenlou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinil, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhen, kithangset, jukham, eltol, golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichanga chu masanga kahilchah bang uva chu, amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou ding u ahi. Hiche chu tujan a dinga i Bible chang u ijah diuva kadeisah ahi intin, athutheng isim u Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Nilhah khat na Jesu Christa ngailutna thu kasei a, kei hinkho a ding le kei a ding tahtah hi kati bangin, hiche jong hin ka lhagao hinkho le ka tahsa hinkho lunggel kache kop laiya, eina control tu le eina hiltu le kamuchetna thucheng ahin, hiche hi kei dinga lhagao an lah a twiloi a kanei khat ahi e. Hiche hi ipi sem, mihing khat kihi a, tahsa khat khut le keng kine ta kivah lele a. Chule aman angaichat le ka tahsa chinkhu le min adu angai adei ho chu ipi ham kahet chu. Ahile hiva hi ipi seitam. Tahsa phelam lungtup chu subulhit ding. Chule, ipi lhagao in chon un kati, chutile tahsa phelam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve ati. Atahsa phe a kihinga iti dan a chu, hiche tahsa phe lungtup chu kasubulhit lou dinga eikikham ham. Ana ngaito te o. Thangjangam le loi ho phatah tah in ana ngai uvin lang. Iti dan a tahsa kihing keu kua, kine a, kidon a, kiche thei, kipao thei a, imin in jong mu a, inan jong ja a, ahilouleh anam jong kija a, tuihel jong lei in jong he a, ikhut in jong tham thei a, ikeng jong tham thei a. Hiva chun subulhit hina ti chu ipi ti ahi tadem. Ipi chu kasubulhit na, ipi chu kabol le mah a, ipi chu kabol le amah lou ham ti chu chulai a bon a. Kempal sese lou bon chang keu a kei dinga jong kan kisei. Keima vangin lhagao in chon un ati chu nale. Lhagao a ichon teng chule lhagao a chon jong chu chon phat ho bol thu jong hi sot lou kiti chu. Ima jouse bol thu kiti acting ahilouleh nakali kiti chu sot lou chu na moreh neh thei tabang chu. Ahivanga chu, hiva hi ipi sei em. Kei vangin chon un ati le. Theina ding chu Jesu mama mi. Hallelujah. Jesu jal a bou chu lhagao a kichon thei hi chu. Lhagao a kichon teng le tahsa lungtup chu kisubulhit talou ding ahi. Chinkhu lam phatmo dan kan sei ding. Ahi ti hoimo vang ahi hoi ding anom anom. Anem jeh a sang nom kit. Na. Lekha hetlou jeh a lekha jong them nom kit. Avai a vaicha haosa nom kit. Sum jong anei lou, ahivang sum tampi tah kinei la ti kit. Mi jong hi atui mong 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 du lou. Kalungdong hi chinu hi kei jong kalungkhamna pen chu midang jong seida tang kati. Kakidalpipi jeh a kalungdonna pen chu chinu hi. Alungdei le alunggel le angaito hi apha lhom, lhom a chu. Aphalou ngan chang, ahoilou ngan chang, adihlou ngan chang hi, agel got teitei, bol got teitei. Hijeh a ama toh kakidel, kakidel na kei katha chol ji. Kamu nom ji lou. Alungton toh, agitlou toh, athohhat lou toh. Aphatmona hi lekha kahin choi uvin lang, Chinkholam gitlouna hi ji lang, atam di dan na upai umlou. Tunia chu Chinkholam jong hi akigel lha a. Jesu vanga lhagao va achon lou ahi na chun. Ama tahsa ming hi nan chon jou ponte kati. Ahahsai kati. Jesu jal a iti chon ding ham ati le lhagao ga vang chu ipi ti em? Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan um, lungning, ama chang kiti ati. Oh, henu. Christa jal a chu sese chu um kit na chu. Ala Chinkholam hilai langa hi, ai ta ham cha he. Ahile, Pakai in ama chu lhagao va, ama vanga chon dinga dei chu Pathen kathangvah e. Amen. Ipi ti ham, mi ho lungdong chu. Mi na tui gamo don, mi thil khat gamo nei, ahile mun khat tina an gamo ni e, hi ka ningsen tin kabol thei lou. Ana hopi na eu na chiao jong na kom va hu bu kani thei ki. Iti ba. Na ve na chiao jong na ko namse kasa kit lou. Iti mong mong kalungdong chu kyo. Kakigel ji chu. Kapao jong khun idoh. Chi banga kithensa, banga ningsen hi banga kithensa. Ti Pu Kimlon e jong na chiao na kho na sa pon adang le na ki ka na tai pho ji chu. Ati Pu Kimlon chun tuna u kai na sei banga chu e chiao jong le nal kasa, a jong na chiao jong le nal kasa. Na chi dan ho jong, kin kasei chu. Lam jong hi kijil angai hi kati. Tuni bol, tujan hi bol diu chu. Tujan kin select kabol ding. Tujan a hi beauty contest khat. Kijil ngai nai sai lou. Chavang kona catwalk star ho ko. Akijil uva ni jan ham practice abol uva chiu hi bou chu. Eiho already ahisa na. Ngam ta chi loi, gam chala chi loi. Kijot diu phabep kan khan do dia jo lang le na. Music ta to amo chu. Imo chi sa diu ahi tai kati lam lou di. Lam iti le na thao se jin na lam lou diu. Na mo chi chi diu. Hichi chu ichan gei a chu. Chavang kona chi ho sanga na lam vet diu. Hichi lai tah tah chu nal kasa kit. Kum thah Olympic ibol uva, ikichip diu mama ka nga lal ka, ibol te diu, thei te diu. Khutbut ikite diu. Chuvang hi, khovei Olympic ibol diu le vang. Gate na ticket bol u te. Ajeh chu. Na, koi ju a chi sanga nasa jo ding ja. Hung hoi, pek nom chu. Free a khat cha vetsah lou ding. Langa a khat le ni hon envelope an choi jeh uva chu mipi hi kimo lha lut lut hin na. Di phai chama nu ting boi ho le ticket a kah lou le lut thei lou ding ahi bol ding. Ju a chi hon ticket kila khun na. A chi sa ho kidang jong lou ho sanga hoi mo jo. Kum masa hi tama va va ho loi neo pi ho loi te ju a ka chi uva. Min be kha kha ka kibe le Meitei te in ko khat chun sa ho ve ta lou a keiho nu nu. A ju mong mong ve ta lou keiho ka chiu le chiu ka dino le dino. Keiho chu chu ti ve no. A chu chu ti kei jo nu koma ka sei le paisa dina khoi da han va ta ve. Keiho chu ve no ve te a sunga sa ho chu ve ta lou. In nal na ve nu mim dan na. Ipi ham. Lhagao va kona le thei va. Hiche chu Pakai jal a lhagao va chon un ati pa. Pakai jal a ngailutna lungsetna chonna khat pa. Hetthem theina thoh theina kinei thu a. Mihing gam a um thei. Ta jong ahung ho bui ni asa got tete ho ada ho ko. Ka iang ko lou. Sei lou lou di ta. Ada sa sa bo kine sa lou na aji um. Nupi khat lungthim sana sei chu. Na bu ko na me ko na bu bel na me bel ha mo ai kichom lut di ne kigel le. Na ka ho kha di nga ka gel le chu. Tuni lha ama, inunga nu hung tha khat. Abonga chi nu cha mini pi ta. A mini pi ta mo. Langa lai langa nu khat nu langa nu. Ta kinu hei nu. Kimboi na, Kimboi ha mama tu. Na mini pi tai boi. Lang chu ka se. Ta kinu hei ama. Na mini pi ham? Ha? Kimboi na. Ama ko tu la so dang chi hi chu. Bu ne a mess langa ho ko ma cha ne a mo sa chu kila ro ne. Ami cha na ma ko nga sa chu kila kipa tai a ne de nga ho gi. Sin tang mi te mo. Ami ati ja lon lon vang e, ami he so vang, ami khat pa kithing so sana, a mu lo ai sa ke amai. A hu a la a lo a pai mang de ka ti he ti so. A khat nu na na vet kiu. Ka lu a bu hu no no ka bon ma te mit so ni so. A lung ge la ti bon ma te mit so de ngai mu ge lo ta chu. An na le ngailutna pan vang a chu na di ta lo chu. Na sa ne mo na bu ne mo ho na ko nga min an kila lo a mi ding mo mo chi ti ong na ge ham ti chu. Kingaito na thei khop sia na chu. Na jipa ham na dongma pa ham vang chu ne nan te na dan vang ni a lo te. Hichan geiya chu min kido. Ahivang, eiho hi ve tang oi kiang oi kipu thu mai lu mo vai to va vo. Ahivang a, kida lo chu la na le. Van gam lang to hi sa ma le mo hi nai sai lo bo. Eiho hi nai ja mai am tau chu. Van gam to kinai ja. Van gam to kinai ja tau chu. Ka gel jin ken jo. Adang jong ka haimil hih in. Adang vang chu hitin jong khuti tan lung na chimin ka jan kha pon i pau hi. First December camp a speaker a ka chi ni. He pa hi. Aluchang a samphu cheng 5 man te khu thum ham li ham ka meh lhah vang chun he pa lu hi phun lou. Phun jou lou. Hoi mong mong hitai Pathen min a ka sei jou lou. Ka khut chu, lai ho ka khut chu ka tin dim dim a chu an nen, chu nen, chu aman jong kha ve. Ka tin a din phat le ta ka ga pe lhah ji che ka. Saban chu ja ka lhah vang a chu phun doh lou. Samphu thum le li ka lhah vang phun doh lou. Ka pa ka silpeh na kei revival ka hi chu. Ka pen na ho jong ka kidah lou, kona ka sot chu. Wa, to lang ka ga khut chu. A lu nen chu imacha hi. Ka tin dim dim a ka chuti khut doh doh a kibi ngam ham ka. A ju ne lai tah khu su khu to helou a kingol sah lai tah hi ka pa. Ka haimil thei pon na. Ka nunga chun nupi khat a dingin ana a kisih na tin. Ka hetna lai, kona chu bathroom kona chu dunga ana a ta kisih. Kei chu kan vet phat le la la kan ka neh nom hi, ti chu i kidah chu kei chu ka pa ka sil jeh a chu, ami jong ka he nalai. Kei chu ka hinkho nop dan dan chu ka pa ka sil chai a chun, o, Pakai ka kipah e. Ti bukim lou jouse ka ngailutna kiben ka kidahna bei in na. Ka hinkho nop dan ka kipah dan tunin abon in ka khoi ngam tai. Hiche pau jong hi camp hung til lai a. Seida tao te ama jong hi. Ato alu hi bat je, ui bat je. Chapang hon tun ama jun tha ha a ya nua jan ha ati jun asa hon. Asa ho chunga hiti kipa thu ka sei dam ka cha ten tun ka tha khel tha. Ministry kibol tila ka tha khel ding lou. Bona kin ka kibol. Hepa hi agi dan dan apu kholou van het lou. Hospital, district hospital a noiya pana kha po to te hepa ka le lha le nei tam ka ti so. Atala hung gi che chang ki tua hi aman khat jong ka sei nan ka kong hi tu hi ana in. Ka pa ka pu nan ka kong ana dan. Atala nga hung gi su che, hung gi su che. Ajeh chu midang ka ve le su nam lou ja kin ka kipu hin na ka pa hi ja. Hijeh in ka kong hi tu hin ana dan in ka kong hung nat phat na ka pa hi ka geldoh jiji. Chule, jun tha e tha thang hoi ti le i pau hi tu chan ana dam hi Pathen ka thangvah. Hung kipan kit ta mi sang lou. Hicha chun hepa hi. Ken jun ka thah sah ji. Khatvei chu jong sen ni si. Ahivang a Vaiphei pau jan ni min ana hi. Lamnu. Abong thi dan na chuti bo jeng bo na chu. La bo chai dei ta chu lam. Batala. Bottle a ka thah sa le. Na han sa thim pa. Lam nu la po tan dei to chu. Po la po dei to mo. Tai. Gollhang chapang ana dot ji. Ken ka, ni dang a ken ka thah sa. La po chai dei ta chu lam ba. Alunghang mong mong da. Ani, ni gel le, ipi ham. Aki-ol tan tua, mi nu mong mong kihi dan le tai, chate hung tam le vo. Hiti na ki-ol don tan. Kati lona pen. Christa ngailutna chu akinei lou a le kibol thei lou. Keima vangin Lhagao in chon ante chu. Lhagao mi hi hi ha pun Lhagao a chon hi ha chu. Le thei va. Ai tai lam a praise the Lord tai lam ko va kiu na Lhagao mi kihi jeng chu. Lhagao in chon hi ha. Le thei va chon a ha da. Chon ha lou hil. Kei hi ka phamo ji. Ai ta Lhagao mi ka hi a, Lhagao mi ta ka kilatna ka um chu thil bai. Na, sin na pon. I bol le mai. Chai don le. Praise the Lord. Ga ti tin dukan a kon hotel a kon thum ve to kisi on mi na se kha lo na. Bo Lhagao mi ta ve ti ta ve ta u. Ai vang a Lhagao va chon pa kiti chu chonna pa chu na bol de pa hi. Koiman kijou lou, in jong kijui jou lou. Lhagao a chon hi thil poimo tai. Oh, Miss Good nu hung tai gol ho, Pathen thu Pathen ngai tau o. Ai lang ang konan vet kit diu tai. Ang thun kan kisei chai loi loi hen kiti chu. Tousah le chan hiau nang ko ma chan ko ha. Hoi pi hoi neo ko ma hen tousah go, madam nu chu. Tunin Christa jal a Pathen ja vanga Lhagao va chon thei dingin ana kigo te kati, kigo na ngai ne. Chutile tahsa lam lungtup chu na suhbulhit lou diu ahi. Lhagao tup chu tahsa lam douna ahin. Chutia chu nanghon na lunggel tong u chu na bol louna diu va hiteni chu kidou va ahi. Tou vai kipa. Na lunggel bang chu na bol louna dinga hiteni chu kidou va. Koi le koi kidou am? Koi le koi hung kidou dinga na gel am? Na tahsa le na lhagao chu thakhat na tai i chi le le mi khat kai chona. Ahivanga ja ka sei ta chu ka kidoupi chi nu khulam ka hin. Nasatah a ka kinah hon. Thusei jong ngai thei lou. Min kam khat an sei le peng ti jing na. Min kam khat an sei jong le ngai jou lou. Lunghang pai ti ho ve. Hiche chu dih talou chu la. Hia niseh a hi Chinkholam toh a lhagao hi kidou, kidou jing, kina, kina jing. Chinkholam hin ipi asei em nahet uvem, taona jong ham ana ngai poi. Bible jong sim angai poi, la jong sah angai poi, na la sah thim momo toh tu ka pat sa kit ta hih ne, nunga thi thim na, cha chu na lhu lou. Khat ve sese la sah khel jeh chu tu kal sa ta ponge, ipi dinga jum na kitoh ham Pathen la kisa, ka ngah dai kai ti ta bang, nam dan chu. Hichu chu lhepna hichu. Ahi chu la sah kit na dim kit in cha thase dia nungsah talou dinga kigel. Hiche chu tahsa le lhagao, Chinkholam toh lhagao akidou ji teng le, Chinkholam thumop banga chu ichon teng ahile, kana le dana hi bang. Ka lhagao hin ipi sei em, lungchom val hita, nunnem ta, tao tao jing tang, ching tang, thil het khen ji jong he tang, chule lolkon hi tang, mi lungset tang, mi ngailu tang, thilpha bol tang, sumsil hi tang, sum hop dan jong kijil in lang, chang hop dan jong kijil in lang, mi dinga tao dan jong kijil in lang, thilpha bol tang, chim hi tang, Chinkholam ati ji. Chinkholam hi la nom ji mong mong lou. Chim angai a, leiset nei na lai, ipi na sei ham. Leiset mihing chon a chon di chu me. Hiti kidal dal hon jing, hiti kidal dal jing hon. Noah jong kina ji am? Ka, Noah jong lhagao na neo le kinan te kati si. Ahile lhagao jong nei lou tam ka he. Ti bu kim lou lhagao liang mang gam di. Liang mang na ve ta na. Hiche teni ahung kinah phat le gangchal a het dinga kadei chu ipi ham. Tahsa le lhagao ahung kidou a ahung kinah teng le. Hoilanga chu ipan le kitong jo min sei diu va. Gollhang Thangjang min sei da. Thangjang a mi. Vei li da ka koi. Kilom sepai sa ke. Camp pa ho toh kivop lou chu, mipui lia hung ho, ti bu kimu a kivop pia phone a. Hi, I love you. Ahet jong hilou. Phone a bol sa la. Aloi pa chu tuna matah a kidal mang ahi tai. Camp hung suboi ding ho chu, kei chu mi kidang kahi kit chu. Hiche pasal lungchang kanei jeh ahi, kei jong hi kakideimo ji, oi pu John jong mi bol a ibol ji le hou ji lou. Kinupaisan na kipasal sa, itha got ju chu kan kute. Kei kadei lou chu na, tuni mama lai compound na dalha na kinungle dia kati. Nangho tabang camp a kadei hi, tung kadal lut chu na. Nungah themkhat, cheng khat la pe 30 vah sese na jui. Thangjang ngam lamkai na. Number la pe uva ama nung langa ho kachi le. Thingphung noi langa min langa taona mang tam ho cha na kidai u. Kibol ngai lou. Kibol ngai lou. Aya chu tuna kidal doh ta. Ti bukim lou hin pui nungah gollhang anung hin jui uva ti jat jat na mu chu. Hilai kideina mun nei so. Keima chu chila kidei tete ding tina hilou. Ipi tila kapenthah dem ti gel lou ba kidei doh tete ding contact number kilah tete ding ti chu thulah lou bou. Yes. Chang hung peng pang hoi chom hilou. Nungah hon bu mop ding ama lungtup hi chu. Nungah hon bu i mop hen lang. Nungah hon hung kai hen lang. I hung jen le ti ko lunggel hi kicho ka chapa hung. A nungah hoi jam mang jou ki. Thangboi na ko ti ba ba ni. Aman ka. Ngai pha ba le pa si ho ko ko go chan. A ko la ka ka chat mo ra na ko mi bu ki mop sa jou le phan da ti ra na ra ba je je ki. Ai la nga ko ti bai be pi ram be. Tahsa phalam lungtup chu tuna, i subulhit got louva le khat chacha, asoh cha dim lou pi. Bible a min asim na ja kha uva mitcha hon. Vangam ni teng le o mitcha ho chonset nau. Thum lah a khat kingaidam le ti kijih nai sa. Apenthah lou le vangam lut lou. Elbai ho jong, nga lah a ni beh kingaidam le ti um lou pi. Ahivanga, ati bukim lou pum le mitcho elbai na kong chat mo pum puma Pathen natonga Christa um ho chun lallukhuh double a asan ding chu. Amen. Thohhatna lallukhuh, kichim theina, kicontrol theina lallukhuh, ginumna lallukhuh, abon a kisan ding chu. Tuna i lamkai pau li da lou pau cha hi. Game Village ka camp a jam hi chu. Ka hol mo, i lhep ma lhai mang jal, ka sum a bat na lai chu. Mi lhep jong na chip thei va chu na, aram si ulu ba na ta. Mi thil khat nan lhep ti ko ba na mai na ngui sa va, kial ngui tabang na hi tabang khun, Pathen thu jong um liau chu. Tunin Jesu hin da le iti mo mo ta di ka lungkham. Jesu hin nei da po, um da po, po hi ti ta di vem na. Gigin ho le le nong sa gi ve ve ji nei ta. Amani sang langa kichim kin. Ti bukim lou ki ama hung ho mai mai hol le ho ti kin ho. Nungah ho jong hi na dei cha. Mani a touna cha khe. Apple gon gon na ka nei vang va tam hon lou. Amani hi na sang a len ti bukim a tan len a dei. Jou nungah ho dei. Tan len ding. Ho lang ka na le ro la leng ja la tom the dei. Ching ka sa hon chu. Sei pu ho loi, am dan che ka te. Thangboi ho loi. Ati bukim lou, a gep, a gep mo le, gep doh thei jong lou. Gigin le, le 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 ching pi na mani hi kijil tau o. Le le jong le, ta ha kimu chu la. Tan jong le, na mang le. An tu ji khu na sa chu la. Chi pen Ken ta kipu la dam ta ta le ro a pu ra. Ai chu ko khu ngai chu. Pu, ipi tai Pu Pau khu, a jo a la sapa Pu Letna. Hila Pu Let Let hila la ham. Ama jong ji khu la thim. Anu ta din bom la pha sam du pha. Hui a ga mu mo mo ngai te iti ka lhep ma chan kilhep la an ka lungdong se. Tuni ahi. Koi seidoh nom pi. Lhagao va Pathen thua i chon uva, i mit u i vahsah uva, i hin lou le hon conversation khat cha hai poi. Van gam chu tibukim ho toh, tibukim lou ho thakhat i hi bou. Tibukim ho jong i noise ho khu mi ngol hi bou. Lhagao khat cheh i nei u chu, ahi che pa chu thupi pen ahi a, hiche leiset a akibai a soi pa chu, lungset bohna lam thu, ahi nom kim lou thu ahi a, a lhagao lang pa chu thakhat hi bou. Koima chang ko chanai sai. Na het nauva. Bukim lou nahi man a bukim otchat na di si kicham. Ti bukim ho ha otchat chu ka sei khel lou le ka chanu Ningpi. Abang le Esther um chan a tho, abang le Thainei um chan a tho. Abang le Preity Zinta um chan a tho. Tho la tho ro mong mong lou. A khalang a pat a chung lang sisa tho, noi lang a tho thei lou. La hon chei to chat ji chu ahi to kilou to chu selfie hung kibol ja in thot ji. Ahi ti thot le Salman Khan hon jong lai an bol thei chu. Ahivang a la hi thei lou. I hina bang tah le Pakai in ei koina bang bang a um thei ding hin kigu cheh leu chun lhagao vin chon leu chun. Na emu jong si lou di koima chang na cha lou di lunggim genthei ngai lou pu chu. Kiphalam la ngai lou. Hun sung jong dingdoh chi tang u no. Na bot ni kithol ve nang. Pathen ni le Bible chang khat sim nang Pathen vahchoi la sa le chun. Tibukim ho cha jao cha ta ve to. Ipi dia na jao cha, ipi dia hun na kai lou. Khai ka kai pei poi, min ei en thei ta lou, ei sin mo ta lou, ti ngai lou pi na va. Houin sunga ahoi ho to, ahoi mo to lou di ti nei lou, pi ne thei va. Pakai ni lai a lhagao um pa a vet chu i hoi i khin u chu o. Ne thei va. U ning hi lou ong. Ka he, ka he, la pha la kisiang, la van la kine hin min lai ve si, mai man jong ka het nom ka he, ti ho chu dai bang hi lou. I nup le hat tu be, i nup le kiang kon, i nup le mit chu ta. Asunga lhagao pa chu, lhagao pa chu. Pathen thu toh kitoh a chon a. Lhagao a kipana nei ti le otchat di khat jong um poi ka. Kei ka khat mo da koima cha ka otchat kha. Ka otchat thei do. Ai pi chu ki otchat do. Oi Pu John vang hin kal lin ni ho ka otchat thei do. Lamka sunga kal su thai ja na man dang leu chun ahi. Ning chan na phone number la bai hat bep siu. Tu hin diesel Lamka sunga thum mo me tu sa ta bia thum bo chu kim. Lamka sunga gari man tam tu hin ni me ta he cha cha. Ama na ngai sang pin chu kal man tam ho ko na chu ko hi kit. Ka lung mo ta. Tiang chu ka ti mo sa. Neo pi hin ta banga dei kit na. Jingkah ni la phaichang si le asa tat le hi la kihon de. Neo pi na dei pen chu nga toh asa anem pa hon ding. Bu chu phaichang si nem chin hi ding. Hiche ho ne ho chu ngaisang pen kit. Keu ka mi ngaisang nong chi chun chi. Ka lung amo dan. U Ning in angaisang pen chu ipi ham ti. Kei sei ngai ho, kei thu ngai ho hi ngaisang pen kit. Ela, ela, ka sei lou di tai ela, ela. Ama kha na sei ngai lou pi cha. Ka mit a kivet, keu lhung thi ong thi ma thi min hiau thi ma thi ama hin. I kimel chi chu. Kei ei lungset phat phat, ka thumang phat phat chu ni hin angaisang kit. Kei hin dan lung chi chun bale kit. Acheng khom ho ka chi. Tuni hin, thil dang jouse sangin campers hon, tuchung camp na hung na phatchom diu ka tahsan in. Amen. I chan gei ham a na hinkho kikhel diu ka tahsan in. Thil na het khan diu jong ka tahsan in ka kipah e. Lhagao vin chon cheu hitin, tahsa phe lam lungtup chu suhbulhit ding go pou te kati. I het thei uva. Adeh Chan a open tah kan tilkhou na nom chu, jinei lampang hi na chih thei diuvin kan ti. Jinei kikha poi e na le. Hilou ham? Tua hi atamjo hi jinei vangse nahiu chu ka ponat dan. Ahi dan dan a nu thui pa thui ga um chu. Mi hetlou chu kan kisei ta di. Thui se se ngai poi kati. Jesu toh kicheng tang no van gol van ni le, jidi pa um thotho ahi pi, leiset a che thei a mang thei i dalha thei ho chu ipi dam kati. Number one na phone chu na chih thei ding. GMFDI group a khun lut uvin lang, Pathen thu hin sei uvin lang, voice i jong le, amit cha hon na jih thei lou jong le, taona hin mang uvin lang, hicha hun kihoulim uvin lang, Pathen a kitilkhou to tong. Phone na choi vai dan dan a tao number na kilah to va. Jan lha tu na kidal doh pa number la sisi chu na delete diu chu. Mi khat toh nopna changa, mi khat dai nopna changa hinkho man lou. Mi kinoise sah lou ding he no va. Min na noise teng le koima ngam nang na man chu la. Me thei vai. Hiho cha chat mo mi chol vai lhep nom hiu chu. Khanin ka lungset ne ti le. A kija kha lou la chu. He no thi ka go ti ho. Kimo ne mi ho kichi thei ta. I love you ti jouse chu tahsan ding lou, ti chu thi thim ho lou ki. Kuning jong ka sei sei jing. Khat in I love you an ti le no, na ngol tho pau ko na ngah diu chu. Nan lhep jiu bou chu. Ne thei vai koima chan nang chun lung lhon ti bu ngon tin cha hung hin bin ti vo cha hung van te ti koima cha chan kinepna nei lou ti chu. Nang jong nungah hon I love you ti phat le ka nom poi nati. Nge na. Iyam ti khat na neo pi ho kim ne hon I love you an ti khat le na kichih thei. Amo nungah mi a hoi hi vin tin na. Na kichih thei le na nop lou hi. Koima chan nang ta chun bazar la kilhang kati America ni pui in tin, von ni cho pin tin, shopping i bol pin te ti kinep nam lou, an mo sei sei u. Neo pi ho loi, gollhang ko lut dep siu na hi ding. Gollhang ho ma sa ka smart that that hung va lo no. Hi, ati la neo pi khun ja kit no. Nang min tu ipi he? Hoiya pat na hung ha? Ama dongma khat ana nei kit. Cha bui ta cha dongma pa cha Alex ton kibang ve. Neo pi message ta gang dan chu computer ma cha. Ta bol chu. Message. Tavang kona ahung ding ha? Tavang kona kimuto gon chu. Pai kang po pi la mo chu dongma pa. I'm very serious. Ana ti kita. Ni kihoupi pin ka serious do tai. Ajo hilou, ama jong dong mo na tahsan na ta. Gangchal a phone ka la pia, a sim jouse ka he bo pia, memory jong, a phone jong ka pai mang pi. Tai sim um lou khat la ngai na di khat ka choi sa. An dai hi cho khat pa chun. A tahsan hi ta chun ya thei va. Hiche pa chu neo pi kichenpi te hoi gam a va pi hi be be. A lunghan ni len pang kola na le mang le. Ta pa na jinei dan a kibol lou le ka ti la. Kana serious ka. Upai um lou. Ai ho, i mi hinmo na lai ta, ei le i kilungset mana chu. A mi hon i hinmo na lai ta chu lungset dinga na gel a. Nang la nang na kilhep pa, hiche jeh chu i fail gam chu ne thei va. Kum masa kema kijam teni kicheng dan hon nam ne nu vai. Kikhen le hon ta chu la. Ta hun thoi ba thoi a va cha vai ta. Taona jong chi nom ta lou, kema jong chi nom ta lou. Backslide nu ta chu. Hia chu ching theiu te kati chu abana ipi asei em. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang kilem e hichu jon thanhoi thenlou hu ati chu. Mercy mong nu. Nungah khat in ikai le. Ikeng a baina chung chun a chu bai be sa sukha teitei ko ne luam go lang keng bai ho. Bathroom lang a nang hu kana vet vet in. Ikai nu chu themkhat ni teitei ngai mo na kibai le kibai thim thim ta. Neopa hoiya ma neopa jong hi kiman doh hi chu. Kum masa a sal nu bolna chu kalungdam lou kan mat doh. Ai ne nikhat le nivei bou jun tha ji a kin ka toh ji kei koma um hi a. Pastor nu an mudoh a pat a minute 2 dan. Akhat nu ali na li ni chu o. Ngou riang nu ali na li khat la. A hol lang khan an dop ji chu hoilai kikah kah ji ham. A minute 1 nu lai le. Ma ka tha le. Ang lu le, a vet kina wa na mu phat ei ta. Hichi neo pa nang hi. Bol cha na ka pai. Nom sa ke ve to. Bol la wa na ka bol phat le. A so hi. Ke. A tu ve ni jong ki wan phat phat la jong chu ki so so. Na ki tung ge ka niam na mi be ka ki da na to. Si neo pa. Ama chung thu kisei le. Tu chunga hi. Ka gi ga kha numei nan kidop sa po po le e bu ka sunga ka sot lu na ka do lo wa ka koi gi ne ka ti le. Tai pasal ho bo kidop sa. A ko ti lo na numei chang ke hin la yo yo pa ta bang ko so. Pa im lo so ne na va. Hu zon kiti hong chu in kisei ja mo mana kisei lo Bible a me. Hiche na chin u chu ti bukim lou na khalou chu na. Chule numei ho jong chi chu hi chu. Huhna lunggel, jonna lunggel na nei. Numei khat chu ti bukim hilou hilou lang. Pasal in ho jong le ho ngam lal ke ngai. Da ge gu min ho thu thu min. He a. He a ga he a na mi ti kita ma. He pa na ni ta. Pa ta tu ki ki ro le le da ham. Kun hi tin thi pan ti min. Boi na mini pen ti la. Itin im sim tin min sei hi tan. Ai tai min kisei tan. Min sei ding pha la ba no li lo tha mu. Wa ngai lo ki. Ti bukim lou hi je wa min ei sei si nom lou thu hi da. Im chan ho di lo. Keima kimu soh kei. Adih da chat thei lou jat nungah ho chan he na va nam chan u dih lou. Ani chan u dih lou. Hilai Bible in aphan. Lhagao in chon in e ti chu na le. Tahsa phalam lungtup chu suhbulhit ding gu hi ne. Khala. Pasal toh numei boundary neilou. Hichan nom lou ma chu ngol ngai lou kis. Pasal hi ga hu ven u na ga hu va khat ga kiboipi sah ngai lou pi. I numei chan khompi a sal 20 kikoi a. Numei mong mong toh kivop lou dimset nu. Chu chu dih talou. Ne thei va Pathen thu toh kitai kihou diu chu na le. Speaker ho nan sei ngam lou mai thei chu chu chu. Kiphalam diu. Aja u cha, atiu ja. Na pa mu kipun te ta ti ja. Kei vang chu ja na ka ja chu. Se cha ha ka na kicho ju ta. Tile kiphana se cha val pa. Chu ka na kicho ding. Ka thang chol hi de ko ban le chana mi khet pung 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 ta. Sa kam tam pa ho cholang thum vei de ka khat. Hijeh chun tahsa phalam thilbol chengse a kona chu numei jong pasal jong kikang se ding chu ne thei va. Eiho la gollhang la la tuni chana report. Pha kasa pen tuni chana min ham chan hoi pen kahe chu pa belam. Na khut dam taro khat ve. Chi hi ve tam. Nungah na vet jong le kun. Min ha ho a ha ho jong le kun phatna. Discipline nei ta. Oya pi, oya pu, ge u he nau. Nungah khat hi apa la vet jong kamu kha. Kum seh le kakivop man va. Mi kitu, mi chin. Tu chunga hi award pe ding la, ama hi award kape. Anungah ho pi apal tah tah na na gane, ama hi dia ko lo hale. Mi pha mong mong hi tah to hi be ta. Ka belam hi kapachat mong mong kakipah. Ama hi pha mong mong hi na, i pau belam hi pachat um ta. Alang la le mu tam la nungah ha ven ha pin chu kan kira ta hung yau pa. Abana. Nungah ho hai na he ke, nungah ho ve ke. Kichi chi don ne na lung na lang kichi don ka lang the he tai no chu kha ni ha. Khala ka bu chu. A lang khat la kiang lang khat dong chat the te ro chi le. Gamla leipi khai va. Nungah na he ke. Na kihi behseh. Tujan a hin chate naote Pathen mina kitilkhounau ahin. Hia chu kithangset, ki-engset, kimitthip inei lou ding chu ahi uva. Eiho kikai kihou uva, mi bang iseiset kha uva, ijuh kha uva, idem kha tau jongle. Hichu chu apa ama seidoh ngai talou pi chu ahi thei uva. Khat le khat na kitahto lou diu, na kidemto lou diu. Chule adih da kei koma hi aum na tam jo, na tam chu na le. Insunga chu kalunghan a le, in maipang chu hoilang mihing gom deh lou ta, insahpa kan dem a jongle. Hiche chu kol na bol a gamla le ana kasei ngai talou. Insung thu ahi jeh a chu, kanu hin alunghang a houset in. O, kanu jong mihing alunghang thei nati ngai. Hiche nung chu hoi momo tah kahung han kha jongle. O, kanu jong mihing ahi nalan chol a hang e nati. Kol na bol kang chu, he nu chu sei chu, he pan chu sei chu. Hita chu nung chu gamla le a ta chu, muchi phalou tu lou ding a. Ne thei vai. Tuma diuva jong muchi phalou na kituto na lam uva. Hoilang a group na boi uva. Na ki remove loi u, a leave loi na mu chu na le. Hiche chu muchi phalou um ji e chu. Vah a chu i um a thilpha i gel a, lhagao muchi toh a kitah tah i um teng le, athim ho chu vah a hung lut thei lou. Achamin ki-out tave. Kiseiset, kimitthip, kinah, kinel. Hiche ho jouse chu lhagao mite hinkhoa umlou ding ahi ti chu neh thei vai. Hia chu kilungset a i um uva pan i lah uva. I nu i pa lungset dan i kijil diu. Ei lungset a tunin an hon hon ipi sei vang. Ahi e, i hon bon ni ni thum sunga i bang a kisin lala, ha kisa. Anu te apa te na dam sunga i ti chan an sin u ka pa cha behseh e ti chu. Di kasa dan na. He nu he pa ten na hing changa na pu la dou a, na lhagao pu la dou a, na tahsa pu la dou hi. Hiche hetna kham lunggel chu Pathen in na pe na ngol hih in kati. Na insunga poisonous in pang hih in kati chu neh thei va. Insunga nu ten kam khat asei le poison dona thi di ti ho. Gari kitah lih sah di ti ho. Hiche neo pa chu auto na kitah lih sah gu ti. Auto pun jong sena sena ka ro do lam lam sa lam sena. Ai, dan dan pi ka kibol mo. Ka jing ang be kya auto ki kitah lih sah ka ding dok dua. Amu lou a, ju no khat to ai sa ta le hin tin. Amin a lungset lou na thi ding a. I maram na na ki um ngai lou neh thei va. Chong le na testimony ho hoi thei lou chu. Poison don ding, kikhai ji ding, kitha ding, ka hin nom tapoi. Adu ada, kisei ngai lou chu. Na sunga lhagao um pa chu na kisonpi ding. Hiche lhagao thupeh a chu i chon diu chu. I het thei va. Hiche lhagao thupeh a chu i chon ding u le dam diu chu na. Nungah neopi na testimony asei na asei hun. Thumvei poison ka don in ka thi poi. Eiho secretary pa vin anam ja jong na thi le kilom a thumvei lai lai thi lou chu ka lung adam e. Tu chun Guwahati ka che vang chu kei chun lenna chunga hung thi di tam ta. Abang la ka thisa, abang la ka hinsa, ka dip ka kidop lhung kei. Pakai damsah tete nang. Lenna chunga jong kichat sah hen lang. Neopi hin pen ta taona ka chu te man le secretary pan. Hung boi hen lang, aboi lai ta kikap doh hen lang, mi kivetsah na chu. Ka kal dong a pan a phone on sa ko ya chu bang a lungvai neopi se doi a ta. Ahan. Ken neopi boi louna na taona ka chu ti ma. Secretary pa neopi hung boi a kap doh ding cha tha ne. Ai ta mi sing pu ma neopi doi a ta hi to chu. A kan mun ka lian doh u ta ya. Kipat doh nai lou ha. Ai le ta hi, hoi la ngai chi diu ham ti le Tuibong airport. Ama chun ka lhun na diu chu airport chu ti hi sa sa dan. Chomkhat chu amit kang an le, chu la lung hung vai a. Anom va le, min asei le, hai ati va, kei vang ha ka sa he. Kulang ka lhun u la pau, mi ho chu len thei ve sa neo di sa. Khat pa khup chan pha. Muslim ho le ma, len khat hung in tin. Ai chu Pathen thu ka hil lai. Cha khup cha pha cha. Ai le ta ki ve ya neo pi dinga cha khup mo cha pha. Ama cha hing nom lou kingai si thei na. Ahi mi ma cha Jesu nei dan le na lang khat na chu hing e. Mi ot cha ki ma tha a na. Yang sit thang sit chu i nei mong diu hi a. I nei lou diu chu tahtah na Jesu jal a bou i nei lou diu chu. Jesu na nei jeh a chu chu na nei lou ding tina hi chu. Nei thei hi chu. Kinei thei mama. Min sangkhol mantam khat an kiang le lungthim a kichoh lou kiti chu. Hichan gei a chu kiang se thei chu na mihing hi. A khuti la nang iti no chat da dam kati chu na le. Ahinla. Tunin Jesu nei jeh lungneo pou hitin. Chule eiho le eiho kingailou tin, kithangset, jukham, elton ati chu khalah. Hichu vang chu Pathen in adei lou. Jukham, khamna thei neh, thin hi khu man ngai. Kampau sunga neopi dukan a khaini beri na gadoh mong mong vang chu na kidang ve kati. Ipi kagel a kit naho dinga chu sikhal kana joh mong mong na. Ini noise na u. Sikhal na koi hi ata neopi ka bulu to. Laiya mu tampa lungthim chan seidoh jou kei. Kum masa a hi kiam va nungah thi thim khaini ni, achai ta ha bol a khot kithi hi ta. Ai ta la nia ka hia ta na kihet lou. Pathen. Ka sun boipi hi a kihit lut chu thil chat chu la. Ai chu mian ni a hiang lut thei ta lo khot ai ta mai la chu. Ana kua kihet lut. Ai cha khaini khum jong hong thei lou ka na ni te te na. Thim hin hui man lou lou hi thasin um a chu. Na kam dimset na sikhal talap khaini na nia, ajo a Pathen na vahchoi chu gel na chun na ki-oi hi na. Pathen mite chu tahsa lhagao a theng ding chu. Tunai theng louna ho jouseu i kigel lhah ding. Theng hin hui man diu, tahsa lhagao a kitup tah hin hui man diu, ti chu Pakai mina kan ti hin tin. Tahsa phalam lungtup subulhit ding ana kigo hih in lang. Lhagao chon in chon u hite. Jesu Christa vangin lhagao in chon u te. Amen. Khuti le, lhagao ga chu itobang ham tile, ngailutna nei ding, kipa ding, chamna, thohhat, mi hepi, phat, tahsan um, lungning, ama chang kiti ma. Hicheng sese chu nei tiu na leiset a chat ding umlou, dan noiya umlou ding ta chu. Amen. Tonsot gamchan a kipa thanopna i nei den diu. Chule Pathen kom i lhun diu ahi ti chu kipa thu kan seina hi in tin. Chule tilkhouna chomcha kan neina hi in tin. Chule chomcha Pathen thu a i kivailhah nau hi in tin. Seikhel seivam i kingai, i seikhah u Pathen in phatthei eiboh hen, ka kipah e. Kipa um in. Lunglut tah a ngai jousen i phatchompi teitei diu ahi. Lunglut lou a ngai hon nahet lou diu ken jong ka tahsan e. Program i chai diu ahitan, tom ngai tah a na pang diuvin kahin tem u ahi. Tuni lha, pam a kona hung kikhom khompi ho. Ahilou le, i Chavang Kut nu hin jong, i min u hi, henom in tin khat khat in kidong louvin i khovah diu ahi in. Agan gan nan ka min u hin sei inge. Pam langa um hon. Ya, Manipur a dinga nula, nulen pen, pala, palen pen hi va, founder teni hi, khatvei hinna hijat hi eihin u ahi. Ka min u jong adang umlou ahi, Pa Chahoihoi, so ka kipa chungnung pen ahi. Tua hi, founder nun, kipa thuseina nei ahile, abana chu Seipu lasa ding nahi nang gotsahna na um in lang, vat kinong kai louna ding in o. Tu chu i program man diu hi, ka hung masanga kei ka chim mai tan, hung lou ding kati jong la hithei lou khat aum jeh a ka hung ahin. Masang laiya founder nun i ah dan u le i boi dan u asei jing laiya chu athu mai mai a kana ngai ahi. Tu chunga mi ol a i hin koi a ahah dan ka gel lai le. Khompi hung hi jong la ka chim se jeng ahi ta kei vang. Ka chim dan dan, ka chim dan dan chu. Hitabang hi, hiti le khompi vang kichi te hi, ti le ka seidoh man e na. Ka lung kidan dan chu. Kipa um e. I founder nun hitabang eikonpi uva, tuni nikho hijat i kikhom khom uva. Khovei ding lunggel i nei kit nalai thei jeh in kipan e. Keiho Haijang te hi kumbul a ka kigut pan u ahitan, khatcha fel louva ka hung jeh in ka khote chunga jong kipa thu ka sei na ahi. Koi thaset mala la a, hia aneo pen pa, GMFDI la, atahsa hoi pen gong pen pa. Ka kimuto se hon le hichi hi hi jeng chu. Hilanga kona hi khon hung ngam hung lou ham, chi chu hi jeng. Sei dim lou na, hi, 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 ka kila. Tuni nama jong, damsel in hung pang thei in, keiho kho damsel a ka hung pan thei jiuvin, ka kipah in, koi kho, koi kho hi jong la kho mi le kikou talou hi la, i program hi, Jan geiya i jot chi jing diuvin kahin teuvin ahi. Tu chunga hung jouse kivel kou aum mai le. Kikah tau te kati nom in ahi na. Aha, dan na ho, kou na ho, hol kati na. Kalungset dan dan, kalhoset dan dan. Bu neh ji jong kahet lou, imut ji jong kahet lou. Na ho hol na jia gari neo katoh kha lou ahi. Thinglhang kochonga peng kahi in, gari jam ha keng ni chunga katoh kha lou ahi. Na ho hol ding kati nia hi, gari jam ha neo chunga katoh le ei dalha kigot chu. Akiphat lama katoh kang le, ahung kichop le ei dalha ding hi ta. Aha dan dan kum khat na katoh sanga na ho kahol nia. Gari neo a katoh kalal pen in ahi. Na ho jia kalal jing jong kakipan na ho chunga kipa thu kahin sei e. Kipa um in, tua hi founder nun kipa thu asei le, kichai kei ta. Ahile tun, Gollhang Seipu lasa dingin ikou in ahi. Lum lom. Ama lum lom. Phat hi tui lon bangin along e, ti lam sanga. Phatkhumkhana hi ding ahitan. Phatkhumkhana. Eilahpeh diuvin Upa Lenpu, ama chan taona hin manpeh uva ahile, Second session, second session kipan ding ahitan, nang aham ham te. Kholo pi, direct. Koi ham. Thangvahna taona neote. Kakipah uve Pakai, hingjing van Pathen. Kaphat nau pat a pat a alai, ajo chan nangma Lhagao Theng in neilamkai uva. Boina imacha umlou hela, lolhing tah le damsel cha phat neijosah jeh uvin kathangvah uve. Hichan neipui u thangvahna kahin pen, abana nathu kajah ho le, navachal le kajah ho jouseu kahinkho uva dinga, tahsa le lhagao va, khantou a machal a, pilhinna kanei theinau suna dinga phatthei neiboh peh diu ngaichan, ihuhhingpu Pakai Jesu minin neiyenga kahung taovin ahi. Amen. Tua hi first session kichai ahin, second session anopna thei chana worship team ho le secretary pan eilamkai uva. Tujan kana sei jing bangin, camp director hina jan pung 9 chan, jan lha jing kilha min jan vin abani pung 9 makhai, jan lha chan pung 10 in kikhen ve tujan vang. Camp director hina phat akichai tan. Thaneina jouse bei tan. Na ngapchat uva le khonah chan bol diu ahitai. Na lungjo pou uva le khovah chan hijongle. Worship team leader ho toh, secretary pa, nangho lou jouse lamkaina a, tujan anopna thei chana program iman diu ahitai. Microphone jong hung kilah tauvo. Ibonchauvin jan pha. Pathen vahchoi la, lenkhom la khat ni tabang chu thanin sautin, worship team hon la, jakai suhto uvin lang. Tuni la hi artist jong tamtah hung kisuto in, camp director pan asei ma banga chu ikhovah thei le khovah diu ahitai. Kipa um tah Miss Kunnu jong ideisahna bang uvin hung kalsong in insung mite toh. Alam ding ho jong gonsai ta nomtah kimanchah diu ahi. La tha bu ngei ta khat sau tin. Lhatdamna kot kihong e, Calvary lhanga ti la sau tin. Lhatdamna kot kihong e, Calvary lhanga ti le, masapen a dingin. Masan la sau tin, Pathen vahchoi la. Golang Thangboi. Fel mama jeng e. Keyboard le guitar soi tan si lang. Tun tun la usher koi leu he. Tun tun la usher koi leu he. Lengkhom kipan ding ahitan. Naya VIP teni jong. Tan to ni. Nervous liam. Kichoi. Musu ta cha. King le kang a hung sopi ho jouse jong achaina chan nomtah a jaokhom dingin Pakai min in kan ti uve. Chijeh chu comment a kan sei chu, comment pin kan bol a kan sei chu, ana sim o lungset tah in. Ajeh chu TV toh computer hi hung hi thei lou ding ahi, mobile hi majority jeh a mobile a ahi thei ding tu jeh a kikoi ahi. Phone best result a chu mobile a na vet le best result jo ding ahi. Minthang Kips. Amai, Lasa ding ima tam jin. Artist ho langa la khat ga ngai jeu tin. Amasapen a La o kahin u ti la isahpi diuvin amai kou tauve. Lasa ding atam jeh chun, lasa ding jouse in, gonsa in, pha sumang lou dingin anum soh kei leu hen. Local langa hin artist ho jongle, hetsahna kanei diuve. Tun nungah Kimneineng ma phat pe taute. Hello, hello. Bonchauvin jan pha. Jan pha. Jan pha imu chau masapen in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kei lhen ahi dungjuiyin, O Hinkho ti la in sang e. Pamei nungah Kimnei lenga konin phat la ngei tai ngaina tauvin. Tunia eiho lah a hung jao jou lou mun tin le gam tina um mi jousen jong eihom chen le ve diu ahi jeh in, hung jou lou ho jong tom ngai tah in apang diuvin temna kanei uvin. Tuna bana, Vasoi la khat ngai kit utin, la isapi diuvin, program a jong min sunga hin lap jou jep lou. Nupi ahi tah jeh uvin, nupi ho hi lungset set na mu uvin. Pi jong le tuin Nu Thengnu in, Vasoi la ngai tah khat in sapi uvin tin, jou teng le eiho local langa Secretary pa in, Kim Baite, na video quality chu na susang o, na phone a, eiho phone hi boi lou hi, na phone a chu na quality chu 720 or 480 beh na quality. Nu Thengnu. Tulai nungah ho sanga nupi ho hi, thim cheh cheh jing uvin ahile. I lunggel a mo gel sang uvin. Nu Thengnu a dingin khut ha bengin beng ute. Thisan lou ti la. Lungset tah in message kipin chu sim uvo. Thian nei ni ngau kong sai. Lungset tah in message pin kibol chu sim uvo. Shelly Gaming, good comment. Hello. Ngai mo mo nge. Nom na sa na ba mo. Na bon sa vin jan pha. Campers ho langa kija doh ahi. Campers ho na bon sa vin jan pha. Kipa min amasapen in tuni lha chan gei achaina program mang thei a tuchan gei ma in pui u Hatchungnung Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Phat chomcha kihettona phondoh dinga lom ho hin phongdoh masang kating. Aban teng le program nomtah aban ijop diu hintin. Tuni lha hi neokhat achom jep in, farewell nilhah ahi ta lhonin, achom deuvin hin bol ing kating. Kati dan chu tuni lha hi, in nei lang jong kan phondoh nom in na. Ajeh chu hung kikhom jong atam in, koi chu koi ham ti hi neokhat langa het thei dinga lom. Ihet nom diu katahsan in, hijeh chun keiho lang side hi gangchal chal in kamu mu hin TV a hi, TV te computer a hi asoi a um ding ahin. TV te computer a chu ibol val le phone a hi thei kit talou, hijeh chun majority kive a phone a, phone tamjo jeh a phone a hi thei na kive lungset in for better result phone a ve vo. Khatvei, chulanga in hung dinpiu le kipa um inte. In neipu founder Pu Thangsei, ama jong um le, chulanga hung le phante. Koi tabang, ana mu khalou, aum kha le. Ajeh chu tuni lha hi kipa um tah khat chu, YouTube lama live a jong kipe ahi jeh in, ngailut um tahtah, in ngailu uva in taopi uva in kikhoppiu mi ijat ham khat. Eiho lah a, amun chan hi jong le, mun chom chom a kona hung jao um in, amaho jousen ilem uvin, achunga kipa thu isei ding. Apa umlou na, ipa umlou, akhuti le, kipa um in. Khut ana beng ute, i ministry hin phutoh founder nu ahi. Chule tuchung camp iman nauva speaker mi ni ahin, khat chu tua hung ding founder nu ahin. Chule khat hi Reverend Jangsei Doungel, ama jong chu ministry advisor mama ahi, khatvei in dinpiu le kipa um inte, khut ana beng ute. Councillor hile Evangelist Thanglinsei Haokip akitin, kei kahin, kaloi hon tu chunga hi, um sem ai sem hon achunga kipa thu kahin sei. Abana camp director a eipanpiu Evangelist D Mangboi, khatvei in dinpiu le kipa um inte. Kipa um e. Aban teng le worship team ho, khatna Evan Daniel, Pa Seiboi and Nu Thengnu, Evan Mangboi and Nu Thethem, amaho khatvei in dinpiu le kipa um inte. Kipa um e. Keiho hi tahsa lama, ijakai lhasam kahi jeh uvin, alou theilou a kakive nom ngai jin, medical langa jong hi javal kisuto kahi tah jeh uvin, hitabang chi chom chom, mite chun differently able person ati uvin angai tan na. Keiho hin jang kei a kakikou in, tibukim lou kakiti uvin, tibukim lou jakhat vang kisuto chu. Kotna hitalou hin na, hia chu medical in charge jong akigong in tu chunga, lou le ai langa mo eipopiu. Doctor nu hi ahung lhung nailou hile kilom in, Doctor Julie hi in, ahung tam. Hung nailou hin tin. Nurse nu Julie mama hi, khatvei in dinpiu le kipa um inte. Mai hi. Nungah melhoi tah hin, golong a kakimo kasah sah jeng uve. Lou api, pi ham pi ham kahe tapoi. Hiche chu tu chunga, adehsahna ajou le, ami poimo tahtah, mess langa ho hin adang dang ho chu, kipa thuseina lang le founder nu in ahin kou thotho ding hin na, tua kahin mu lemchang jep sese. Ikimelhet tuni diuva, tu chunga camp a mopo sese. Kimelhetna achaina nilhah jongle mipi hung kaikhom jeh a chu, kahin dinsah hin tin. Achung cheh uva kipa thu isei uve. Tuin guest nei ho. VIP guest nei ho. Mi poimo tahtah tuni lha. Eiho ngailu a Pathen jal a. Eiho suhal ding le, ihung kikhoppiu, itepna ho. Sanga hoijo le phajo a. Lolhing tahtah, hilai muna, ihung kikhoppi ho. Phondohna kahin nei ding hin tin. Kahin phon masangin haosapu, Laitol sung haosapu jong kamu in. Hiche langa hung lhon le kipa um inte, touna jong ong in, haosapu le haosapi. Usher ngai hi. Akhonei haosapu hi e, hiche Pu Onkholun. Khut ana beng ute. Amaho jal a chulai ahi, ho jong nomtah Pathen in houva kikhop thei u ahin. Amaho jin jong Pathen in thangvah uvin. Amaho insung jong Pathen in phattheiboh jing tauhen o. Tuin ahung kalsong langa ho, phondohna kan nei ding ahin tin. Amasapen in Miss Teresa Valte, Miss Kut 2022, khatvei in dinpiu le kipa minte. Hung kihi le ne, hung chomkhat ei dinpiu hen o. Khut ana beng soh kei vo. Phaina sahna vang. Chulanga hi round khat i chesah diu kahi na. Ol ho lung na chim jou hin. Ahilou le, langa kei koma hung ding le pha ding ham. Ei sanga anim jo ya hi. Ka ding bompi nom lou chu. Namu soh kei na va mo. Ai, ka chung vat ta ho. Sorry. Hoi, hoi tan ka ding na yo. Ka loipa hung ding hen o, loipu ding e. Ajou le kem kichai chai le in bol sa ke hen te. I hin chi ya tang vo na kicha ron ham. Pu KG he lun mama ne thim ji. Pa mi. Mipi ni mu nom di ji va kan din doh sa hen na, jou le, phat na ama jong le. Ama jong houlimna phat ni pe ding tin. Kipa um lheh jeng in ama kiu hilou. Nu Lhingneihoi le Vungneihao. Amani jong an jui lhon in. Khut ana beng ute. Miss Kut an la chai chai in khatvei hung visit uvin. Thilpha tampi hung bolpi uvin. Abanin jan camp kipat langin jong khatvei ahung uvin. Request ana kibol kit in. Tu ahung masat nia chu kasei tan. Hiche lai dunga simple tah hung kivon a, ta hung dah lele hen, usher ho kadal mang sah gon u ahi. Alama ana hi in, kineo sah tang, hiche chu ithei lou ding ahi. Na dress mong mong a, na crown ho nan kikhu din ahung ding ta. Request ana kibol kit in, Pathen ajana le, alhasam ho, amun a gamu pha jou lou ho, gelkhohna, tibukim lou ho, ngainatna jal a. Sei ngai tah ama jong, hitabang a hung kalson kitna chung uva, kipa thu sei jou lou chung uva, kipa thu sei uvin Pathen in phatthei boh tahen na. Aban hin, ama hi kamu hin, hijongle Pu Letjamang, ja um tah, English MLA pu jong, anchang bet nga in thahpi ve ti thu akija in, ama hi umlou hita le kilom in ahi pi hile, ihet diuva kahin phondoh hen tin, mipin kipa vetsahna khut ana beng ute. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Abana, Upa J Lhungdim, M Somgil haosa jong ahin, chule ama hi IDAS retire, Additional Controller General of Defence Account a retire ahin, phatthei in dinpi u le kipa um inte, ja um tah ipu pa hi. Kasei nom lou, phat hin pe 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 katin chang khat chang ni. Nabonchauvin Pakai Jesu min in ngailutna salam kahin peuve. Ningkum a camp a chu ni le thum kahung pangin tukum hi Arunachal a Mission Field Silver Jubilee kapot. Ani chomcha kahung lhun le kapoi behseh. Tulha jong keiho khoa speaker kahin, camp kachena report kapeh le. Suna chu Imphal a emergency kapotdoh kit in le, kahung man chu kiphat lam le. Pakai min in adeh camp organizer ho koma ngaidam kahin thum in, Pathen in hiche camp na umpi thu ho chu kaja jing in ahinla kiboi behseh a chu kahung man doh u hi. Pakai min in kingaidam ute, dam uva ahile kum kit jong le vang kei jong tua sanga regular diuva kahung pan thei ding kakinem in ahi. Tuchung hi houin a kona, amun a direct a kahung man le, imacha kahin koman poi. Phat lamin, jing le camp Organizer ho koma manchah be diu tam hi jong le, chomcha dangka sang na hung kipan panpina na pe lang te. Pathen in ti organizer ho umpi ding hinam mi tamtah dinga Pakai toh akimutona Pakai hen ti hi wish kahin bol hi, kipah e, tante. Pa mei pa, mi mantam tah ahin, areng hi sang behseh a kei jong kaha het them jou lou ahi. Aman hi sepai ho jouse lo ho khu a controller hi di dan ahi. Na, ama in aphal lou a le sepai hon lo mu lou di tina hi jing a len mong mong hi. Hitabang dinmun chan gei eimi sunga Pathen in atun hi kidang tah ahin ama jeh in Pathen ithangvah uve. Abanin, chulanga, oi Pu Sun Kumar kaven dinpi u le kipa minte. Ama hi Meitei, khut ana beng utin, Mission to the Blind. Ahi ama jong North East pumpi a hi mopo khat ahin, Meitei vang a eipao lang hi bon a hi ahin. Ama Paite pao dih dih hi. Athem a them. Hiche tu chung camp a hi ama nasatah a pan ana la in, tun achaina chan gei la vang lha in, achunga kipa thu isei uve. Tuin, mipi in ingaichat pen u le eingailu, iheimil thei lou, adeh dia GMFDI te toh hin relation hoitah sangtah hi inei doh tauvin. Pathen lenggam a dinga jong hiche chu ahi di mong ahi. Pathen vahchoi, Pathen in talent hoitah tah, aw ngaitah tah apeh ho, gospel singer, artist inei ho hi, mi minthang tah tah, mi mantam tah tah ahiuvin, mun dang dang a ache teng ule, min nasatah a aga tep uva, ipi ham, la aga sah ule, la sah man, kipa man jong tampi pi min ahin pe diu ahin. Hiche lai a hi, ahina bang tah in kitem jou lou u. Ahung lou lou hi kigih tho ahin. Ahung lou val le iti la mo hi, u che dia che lou dia kiche la jou le kivangse khan te. Apa mu kipu dia na tiu ham pi tiam kihe ta lou. Ama jong hi anop ma dau jong Pathen. Pathen anei jiu hi kati na, atheng tah sei ding. Pathen anei jiuvin, hitabang genthei, ahilou le, tibukim lou hahsa ho. Eihon amaho kikhopna dunga, iga jao jou lou u ahin, amahon in dallut uva, ihung cho tho uva, lhagao la a ihung cho tho uva, hitabang in kimusah u hi, aman pe ding le, pe jou lou diu ahin, hiche Pathen in aman eipeh piu ahin. Hallelujah, Pathen thangvah na man o. Tuna hung ho jouse chunga kipana sangtah Pakai min in iphong uvin. Chua hi at least kan mu dung jeh a kan phon ding tin ajao kha lou um jongle, ajou lang jongle na, phat um in tin chu aban ban a kan min phah sese hi. Kan in dinpi leu chun ti chu kan tim hin tin. Kipa um tah chu gollhang Kailash in ala hom ana. Kailash iti diu ham, Chuchun in kahe in na, Chuchun jong kiti la hom na. Chuchun chu. Kailash hi nasa chu. Amin jong a. Anung lang peh a na tou kit in. Lang a na loi ho la nung tou lon. Hilang chu nom nasa na. Okay. Ama hi jou le, hichu lang a jong hi ikailut nu hung ngai in tin, mi nom tah hin, thei le mut them pa chu hi. Thei le mut. Keihon jong khat kanei ve, thei le mut them tun la hi. Artist ho toh GMFDI artist ho kitet kit diu ahi. Tua jong khat kanei ve ve ahi, baja. Hung kilang le han ni tin. Tuin aban ban in, in phung kati. Akhatna, Lhingjoujam, nungah Lhingjoujam khat in dinpiu le kipa mente. Pathen in apeng ute. Aw jong nei. Pathen in talent hoi tah tah piu in, amel jong ahoi in na. Hoi na sa bang. Mel hoi toh, aw ngai hin kop ding chu mi kivang tho hin na. Jan hai in, oi Pu Daniel in sei ta in. Kipa um lheh jing in. Aban teng le, nungah Chachan. Kipa um e. Mel u jong ahoi ti, nungah ho. Aban teng le, Kimneining. Kipa um e. Aban teng le, pa me. Nga ko long a chu a ngai thei thei jing vin. Thanom um e tun lha program mang hi. Aban teng le, Pa Pau, a kiji dung ja kan ko jing he nai ne he them men nang. Kon na beng a tin. Aban teng le Manggo. Aban le Thingnu. Aban le Thingkim. Oi, Pu Hencha jong um nalai in, ka ven din piu hano. Pu KG Helun. Nei mu chim ta vai bo. Thingbem, nungah Thingbem, khat ven din piu le kipa mente. Now, live telecast a chu idin hi a bung bun a mi an ki. Kikhop khomna artist tamna pen hin tina. Ahung hung ding um nalai ti thu ahung kija. Kipa um lheh jing in tun hai. Anop ding chu hetsa hin. Tua hung ding ho jouse i kipapi u vetsahnan mipin khatvei i khut u ha beng na beng u te. Chule, ngailutna jal a, hiche lai campers hilou. Hiche lai khosung hi tah tah, sah le lha mun chom chom a hung ho jouse. A khut dom thei thin, Pakai min in khatvei na khut nin dompi leu chun, kipa um inte. Pam langa pat a hung ho, khut na beng u te. Kipa um e, nangho hung jal in, anom chom in, nabonchauvin kahin len uvin, achaichan nomtah program mang khom dingin nabonchauvin kahin tem e. Hichu hin tin, abana hi. Abana hi artist i ning uvin na. Tin kahet pen, kahet dan dan in khat hin kon kating na. Kahet pen pen. Ha? Nungah Joujam hin ko masa tin nge. Khut deng u te. Ka loi hon in dan chu ka kiphalam thim e. La ngai tah khat, chop tah khat in sa pe uvin tin. Akho le, oi Pu Daniel toh kei hin kan dinpi hon nga jong hoi di ham na. Ka chu i kipat di hoi te, khut beng u te. Pathen loupina dingin hingjing Pakai Pathen te da sung sa ni. Hoilai a ka um ham, ka umna hi nin seipeh uvo. Ka mang jal jing e. Jan mang ham, tah mel ham. Koi ham khat pa, koi ham khat nu chu ga ve uva. Amel chu hoi asah ham, hoi asah lou ham chu kahe pon. La nasah thei em tile, khat nun kasa thei poi tile. Ale aban kinepna dang nanei nalai em? Hia chu amel hoilou a khun min la sa them ding a gel ahile. Tun ha la sanu chu ga ve na amel ahung ding doh chu. Amel hoi dan chu la sa ding kinep um be pon. Amel hoilou a khu la sa them kiti a, ama chu amel hoi jeh a chu la sa ding ipi hin, hita tut ponte kiti le, gel sangin, ahung poh chah chah jengin. Aphai, nom tan la ngai ta la hoi ta khan jep lan kipa piu ve, ibonchauvin kipa piu se ngai nom se khat piu kai. Ala, mi hon isun suna la sa piu va khut be jong na ngap lou ham ti chu. Nai ti va keu ka vel din doh lou mai thei chu. Alo lang kipa vin khut beng vin ati vang ka hung din kit ding. Ahile, tu hin. Ahung kalson lou na sa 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 jing vin. Keiho GMFD lai, DI lang ho hi. Ka bol thei nau hi. Nahet nom lou ham ipi ti dan ham. Nei sel mang kigo ven chi ka nop lou hi. Hiche jeh a hi. Tuni jan hi Pathen vahchoi la sa nom atamin, la sa ding jong atamin, hijongle, ahung la ho sese hin, nan tamsah thim tauve, ijat ham ka nang kitol ta jeh uvin, amun a ho jong ka bol thei nau khat vetsah ta diuvin o, ana khongai ham ham u chomcha khat, na hai ho na tuh ta diuvin. Henge, ipi jongle, kei chun, hiche langa ho ga kou ta di dem ta ka gel a le hin. Ahung la ho hi numei ngen chang sa nalai jeh pasal ho o khat beh ngai u te. Ti hi request ei kitoh, kilhon in, kei jong themcha khat hung lang nei jep in katin, ka min hi Daniel ahin, hijeh chun, ka jolpa Daniel hin kou masa ahi. Keini o hi ga ngai u te, kei a tua na ngai u ahitan. Ama jong din don sa teng le ngai diu ahi. Ama, i kou nau i boncha khut na beng u te. Ama hung kichai chai a dingin, GMFDI artist la a konin, nungah Nengcha chu Meitei la khat sa dingin, na kiginpi u le kipa um intin. Nungah Nengcha hung kichai chai le, founder nu in phat aman dingin, kan hetsah e. Janpha hi musah Pathen thangvahna kahin pe masapen in, tuni nikho hi Pathen in eingailu jeh uva hitobang phat pha le phat hoitho imu u ahin, chule final nilhah te ho jong damsel a imu u ahi jeh in Pakai vahchoina dingin neingailut nau kakipah uve tina chu kahin sah ding ahi. Hello, hello. Nei le vang sema Pathen, ju le vang Pathen hin sema ka Pathen nang bou kanei. Iti ba, Pakai hi tau, hing jing ba, hing so ho, keiho dingin acham kim nge. Na phatna ka sim jou pouve, na chihna ka sei jou pouve. Agil in asang nge, ei puto nau ho. Ka hin vahchoi u, ka hin thangvah ui, nei ngailut nau ka kipah uve. Ima jouse hin sepa, keiho jouse ei sem uva, Pathen nang ka nei u alou e. Ka thusei jouse lah a jong, akhatna a nei koi u hi, na min loupi ka hin vahchoi ui. Tuging toh thua vahchoi la isah nau Pathen in eiho jouse dingin phatthei boh tahen. Ngaisah soh kei nauvam. A beat chu lamna dinga hoi dan, khut behna dinga hoi dan, khut i beh lou chu a beat chu kai chu. Mamai na sa lou ham. Tua chu nung kou kit vo. Kichai tai. Tua hin. Abana din ning cha. Ahung kalson ho langa konin la ngai ta khat chu na ngai kit tauvin, tuna banin GMFDI langa konin, GMFDI Mandakini. Hung ding doh kit tai. Ading na bana ben chu dei. La ngai ta an bol cha kit ding ahi tai. Ala kipat phat. Pen nasahna ba mo? Kipa me, adin lah lah hin nung kou le le ding aboi jin na. Talent show ho hi kikhet nalai hi. Talent show ho kikhet nalai hi. Adang vannoi leiset a kimu khalou lam ho mi vet diu hi. Tuni lha hi. Chulai mun a lam kidang dang jong um nalai in. Thei le mut ding ho a chi chom chom tampi um nalai in. Ningcha hung din lah lah in. Tuni lha hi kahung patna hi. Nilhah dan kahung khat na hin ningcha a lasa ho, talent show ho kamu kha naipoi ti seisin khon in dam ta diu. Oh, tampi um hi lana. Akho tile gangchal chal in tun nilhah seh le kibolsah hen, hin bolsah kit ni a. Ama hi mi bilai ta thama, mi amel chi hi. Khatvei ta thama le, kum kit le, na kimu a tham lou le, na ni het nalai ding. Hiche tabang lhu chu Pathen in sensah peh hin, tale thil hi khatvei amel chi khu mang talou hi. Phone number hi tampi abaihat na hin, hiche hi proof kan bol ding. Oh, na tahsan lou diu hin. Kei hin kei a bou ka kihet chu ka number. Hiche a ka hetna nai nalai hi. Jama hin tampi ahetna kati na tahsan lou diu hin. Hin dong ta ding kati. Akichehna ding in na. Founder nu number chu khatvei in sei kit ding u ningcha. 9612359270. Dih na mo? Adih lou le, adih poi nan ti chat diu hi. Ahile, tu chunga speaker pa, Reverend pu number hin sei ti le. Ma na nom lut nai lou ham? Kei a hin sei ti le. 7005262310. Ha, adih e. Ahile, na pa hi na chilai a, founder pa. 8132848380. Kikim a na, Kikim MC Mola Kikim a hin sei ti le. 7629977897. Dih am Kim? Gigin a hin sei o. Gigin e. 878767337. Dih nam Gin? Ai ta chu sei sa sa na dih dih jing ding hin na. Hichan a chu na nop tauve. Chan gei chu thu nei hin na. Ama hi ningkum kum masa lang pia ka kihouna ho meeting ho ahilou le tua program man ho bang hi. Kum khat kum ni jou teng le record ho file ho phoh lou le kihe talou chu. Ama na phoh ngai lou, ama hi doh a le, apungkal gei gei a sei thei ji chu. Hichan gei chu keihon diary a jong kanei u hi. Chuchu chule ama na bol thei khat kit chu ipi ham tile, tun lha jong seisah kit u tin, hoitah dan ngai diuvin, nuina jong hi, phatchompi thei jong hi hi. Ama hi Meitei pao, la sa jong le thu se Meitei pao man a ja hen na. Ajeh keiho man da kimi hin. Advertise bol sao tia, advertise bol jong thim ahin. Helmet, helmet. Tulai dinga poimo pen khat hi helmet advertise han bol hi tua hi. Hai le, one, two, three. Titi, titi. Hello, hello. Kadai leige, ei yongraki-doure. O, nang ngaiba nattana ei kari toudoino? Hoine, eisu nangbu uningbana ngai ngamdabanine. Ngaikho, nang houjik kari phi machu selakke. Aduburo, nangna eingonda pakchei haiba machudu setliye. Ima. Gari thouringaida mobile phone da wari sabiganu. Accident thoknabagi mane. Gari macha thouringai natraga tongba matamda isagi cheksin thourang ni khatna soidana helmet uppiu. Khat, khat, khat. Adi, adi, he na. Aban le, khat isei sa be jong mo. Side lan na gari thouva ti khat um kin he advertise mama he. Khat le. Side lana gari thouba, numidang thengbada gari thouba, mobile phone da wari sana sana gari thouba. Nong tare haidana khut namada satin pairaga khut namada gari thouba. Miyam tinba maphamda gari yangna thoujinba. Chahi sudriba angang nupa machasing engine panba gari thouhanba mama mapasingna khudakta tokhanbiyu. Manipur da toina thoiba accident ki thoudouksing asi cheksindabagini. Adomgi asoibadu atokpagi mongpham oihanbiganu. Chumbra. Adi e na. Aban le, khat bol be sa inge, kachaina dingin. News. Radio hi tulai kithang talou chu, ahen lang hon ahet din radio ana ngai jing hon na. Pung 7:30 radio news, abul hin patna kha, hin bol teng o ning cha. ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ, ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯕꯤꯅꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯥꯖꯔꯤ꯫ Na, kasa sa si. Ahile, Kabui pao a news. All India Radio Imphal, lallouda khosejani katom tampamai Kabui maitala. Tampabamai medium wave phaidong rai taipan akhat churu, kilohertz phaitong chat thanai hukni. Shortwave rik churu, kilohertz chingjanai phaitane rik tanai bungu. Thare me khonai bang the sejani katom chat. Nang mo mo nge na. Ita chi sa tau te. Ning sa ni khut na beng te. Talent, talent show tampi um nalai hi o. Abana chu kasei lou chu na. Abana. Abana kisei lou na. Amaho lang nan nan ko ji de. Tua Nengcha talent chu imu soh kei uvin, ija soh kei uve o. Athem lheh jeng e, a memory hoi dan dan chu kidang e o. Chule, kai he kei jong hi artist ho lah a kila da le mi artist ho hi sao ham. Kholanga program pha ding kho in kouvin, chijeh a hi Nengcha ho hi kivai a che dem ta kagel thim ahi. Ei phal lou le kache lou ding mai hi. Ai piang lou o. Ngai tah mai a pe Pathen thangvahna i peuvin. I kipana uve sana bial ko pe bi tik tik. Tua banin gospel artist langa konin, Aung Karson langa konin. Nu Thenkim. Ama o ni ngai kit deu hi, ala sa la o. Ama hi, tilai chu bi phai chama no ma hin na. Apa don ka kijol ahin, ka jolpa chanu ahin. Hia chu numei dang kou thei jat um jong le ama hin. Salut da, ajoa. Thangkhat lang nei kan bol a, ka jolpa Daniel kan kou bana chu. Ama hi, ka jolpa chanu khat ahi a. Kan kou kit e o. Abana koi nem. I kinai nau na gel doh vo. Abana koi kan kou dam. Kipa me, Nu Thenkim, Pathen vahchoi sapi le nu khut na ve piu teng. Hello, hello, hello. Pathen vahchoina dingin, Pathen in eingailut dan hi, ti, ti sa nge. ngoi hiu hiu in, mi jat nam vang uvin. Hoilang khat a kachang khat a, kachang a um toh kakilou in kalung hel thim in. Ngaisah soh kei nau sina. Ngaisah soh khon na beng ute. Hena ka den, ibol thei u chu phat a pha mi ho dinga kipana tah khut beh kiti hi free gift na. Abai abai hi, ina beh pu sit set diu hi o. Apha in, Nu Thenkim Pathen vahchoi la ngaitah mai in sahpeh uvin achunga kipa thu kan sei uvin. Tun abanin local langa GMFDI langa konin mi khat na kou te, Gigin A. Gigin A Pathen vahchoi la ngaitah mai khat in sahpeh diu ahi. Ajo a kijil chu. Ajo a kijil chu ngaitah in jep lhahpeh diu. Mipi hung kikhom ho hin ngai jiji diu ahi o. Ahung kalson lang ho toh, amun langa ho hi. Mark, ijat jat na na pe thei uvem. Koi them jom, koi a ngai jom, koi a choh jom, mipi hon koi a ngaisang jom, mipi hon koi a helpi jom ti. Ana ve cheu te a. Tua hi Gollang Gigin Pathen vahchoi la ngaitah khat in sahpeh diu ahitai. Ibonchauvin, ikipa vinau jel khop bel ngai. Hello, hello, hello. GMFDI langa hung kipat lai ti ji kati chu, ajo apat kana masei lou chu. Back, back, no, for this mena. Back, back. Chia chu advertise kan bol hoi nalai e, abana ho khu na tiu ja de he. Hung na sakit de he. Ahivanga chu khu ol langa de na khe ro tong. Chu khu in mu chai uva le hin. Adang ho jouse nim chai gel diu ahi jeh chu, chu khu na gel na koi kham ham u tin. Adang ho na tol ta diu te. Ahi pi jong le gigin in Pathen ong ngai ta pe, Pathen vahchoina man thei hon jong. Avahchoi la sa, i ja thei jeh uvin, i vangpha uvin. Pathen thangvah uvin ahi. Tun, abanin, ahung kalson langa konin, pasal khat numei khat na la jing u tin, tun, amel jong hoi nalai, la sa jong them nalai. Koi do. Ko mo. Ko sei vangin ka he poi. Ya chu, nunga cha chan. Pathen vahchoi la ngai ta mai khat hin jep na dingin i kou uvin ahi. Ama kou na ri bon sa ko meu de. Hello. Bonchauvin nilhah pha. Pakai phai khat i sam te na. Pakai phai. Phat jousen. Pakai phat jeh a, akipat ni a pat na tuni achaina chan a. I program te ho dam le bitna tuni lha a jong chai thei dinga imu ahin. Pathen vahchoina dingin Vangam Khopi ti chu hin sa inge. chu inai sah nauva, Pathen in eiho jouse a dingin phattheiboh pi tahen. Ngai ta jen jun kit e o. Hung ngai cheh cheh, hung ngai cheh cheh, jan a sot chan a ngai cheh cheh ding ahi o. Ijam tah na kinungle masa sa cha vangse kahi ti chu seilou a kihet diu hin tin. Tun, nungah chacha lasa angai nom ho jousen khut na beng u te. Atamjo ni ngai nom ve, mi jan khat vang chu. Themkhat, i lungthim u ipi ham ati e. Ai pi jong le, la ngai tan sa piu chacha chunga kipa thu isei uvin, tuna banin. GMFDI langa konin Pathen vahchoi la ngaitah mai khat ina ngai diu ahi. Chuchu ahin sadoh ding chu Nu Monching. Aman Pathen vahchoi la ngaitah mai ahin sahpeh diu ahi. Ama ahung jing lai in. Tusun chun la kitetna jong apangin result kiphon hi anga doh jou lou ding ham. In langa khu boina nei le kilom in ache vah ngai hi ding jeh chun ama kaga kouvin ahung jing lai in tusun a chu la ahin sah jou le mihon ngai asah thei u. Amel jong aga vet u le chapang cha khangdong cha ahi jeh a chu kei jong hin kaga vet a chu mel hoi kasah thim in tin selfie kaga bol ahi. Kaga kikah hon a ka status a koi ding kati le. Achate ho lim in vetsah in. Nungah gollhang ngen, wow. Ajem lou ma ti ti ngen na um ta. Chuphat na ka status a kakoi lou ahi ta e. Ai pi jong le. Chua chu la kikoi tapon. A o be, ala sah be. Kingai mai hen ti ahi tai o. Tun aman Pathen vahchoi la ngaitah mai ahin sahpeh diu ahin. Ibonchauvin ama ikounau khut beng chom e. Pakai aphai. Hallelujah. Hallelujah. Nom isah uve. Nom isah u mo, Pathen phatoi nom e, lungsim teng toh, hallelujah, Toupa phatoi ding, jeh a um lungkham kha na khang e, ti hi lai hi, Pathen in ahonpi nala, kadei mama, bangja vei hiam kana sa a, himahleh tujan in a, ilakah khatvei sa non le ka ut a, asa theite, ading theite dingin la min Toupa phatoi ni o. Nu Muanching la ngaitah mai khat nei sahpeh uvin. A o jong angai in, chule achate anunga agollhan tah vangin, ama mel jing jong hi khangdong chapang cha bangin, mel hoitah apu in, Pathen phattheibohna sangtah ana chang e. La ngaitah in sahpeh u Nu Muanching chunga kipa thu isei uvin, ala chu ngai lheh jeng e. Bible College a ka um laiya, radio a la deilhen kana bol jiuva, angai ding kana kichu ji lau chu ka geldoh e. La chu ngai lheh jeng in, tun abanin, numei le pasal nahal peh ute ti ma bang uvin, tun, eimi langan ingai uvin, achom diu. Chulai hin, la ngaitah in sahpeh diu, Pa Hencha. Aman Pathen vahchoi la, Hindi la ngaitah mai khat in noipeh diu ahin. Hiche masang chun, tu chun, igamsung u le inamsung uva lasah minthang mama jeng le, a-o ngai nom um mama jeng chule, alasah ho hit lou umlou, hit soh kei jeng nungah khat aume. Ama chu koi ham o? Mary Vaiphei. Khatvei hung dingdoh peh u le kipa um inte. Nungah mel vang chu ga mu phat u, thao nom in seilou in khut ibeng jeng uve o. Ka hetai. No, khut beng na khut beng u ti ngailou. Nungah hoi thim khat koudoh ding. Sida na he. Na kiu i kan mandoh pan pan e. Ahi piang le tun, Pa Hencha, Pathen vahchoi la ngaitah mai khat sa dingin, ama kouna khut na beng cheu ve. Inam che su je la mu te na. Nilhah pha. Jan lha laiya mi nga ham lam ho chu hung doh vo. Lungset tah in. Nabon hung doh jan lha lam ho chu. Ga hot ling u te. GMFDI dancer ho chu lungset tah in. Usher ho chu khat khat na hin ban kai doh vo. I rock diu chu. Tulai Nepali la ana sao tin na. Eiho hin cross a Pakai kikhetbeh thu i sao le. I kau hin, jat dang te a lam hin na. Nepali la khat ana sao tin, chila hi, asa mong mong hi Kathmandu a Binay Karki ahin, ken ka kong ahin. Pathen lungpin dingin, hin sang kating. Na hithei na si, jema nong lam dingin, ka hithei thei na kan kisa ding ahi jeng o. Music hi pat ding na o. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ajo le lam. Henu kaden, tu masang, kum 5, kum 6, kum 7 masanga Kerala Bible College a kon lai a mi khat concert ang bol e, chupa chu koi ham. Disco dancer, ana sapa, Vijay. Apen thah masanga love song ana sa a, som, asang a som ana mu chu. Hung pen thah jou a Pathen vahchoi la ana sa chun 100, 200. Tilai amu toh te ding chun 100, 200 bou kamu tai. Ahin, chuchu lai a sum tamtah kana mu a la kana sa sang chun tua sum lom chacha mu a la kasa e kakipah joi, atin achapa toh concert bol in ahung in ahi. Hiche nilhah chu kahin sa. Kavel la toh jouse kavel le eiming ana hi kit. Ahipoi ti chu kahin confirm beh e. Anom lheh jeng in asei diam poi e. La ngai tan sapiu pa Hencha chunga kipa thu isei uvin. Tun abanin. La jeng, la jeng in abol uvin, sa tho jeng in abol u, tua mut tho lang lhun ding tiu tam. Chu chu kikhel ahi chu. Ya chu nanga ham ham leu hen, achaina langa khu hung che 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 ding, el che che ding ahi kiti chu chu. Jani langa kasei banga chu. Mou kipui golvahna kana khoa chu Lengpitui Ori. Chepa chu akichai nunga, abana Pakai Jesu Christa thil kidang abolna masat pen mun ahi toh kilhona, tuisih Lengpitui sosah le miho adon kha jouse chun, amasana kihompa sanga hichu che asa jo ahi. Jia hi abul lang sang hung che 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 dan le langa, ha, che hung che le a. Hichu na nga jing deu hin ten. Tun. Pasal langa khat na kou kit u te, gollhang brother Papau. Aman Pathen vahchoi la khat in sahpeh diu. Papau na. As. Henu kaden. Hichu chom louna dinga ta kana madoh le. Pa kiti pa sei nom lou dan hinte. Nungah kikhom atam jeh a pa lang hi che behseh lou dan hinte. Chom lang sei nom lou hintin. Pa hung kata gollhang tia chu kana het ahi e. Ahijongle Papau in Pathen vahchoi la ngai tah mai in hoi lhahpeh diu ahi o. Ama i lim nau in boncha khun na beng kit u te. Hiche jou teng le hin. Ajo a chu mut tho tiu chu na. Hiche chu ni ngai diu ahi. Ahin mut ding chu koi ham o? Gollhang Koilas. Aman la ngai tah mai khat thei lia in oi lhahpeh diu ahi. Mi jouse in lunghel sah gam diu ahi. Kati jeh chu ko. Hello, hello. Tua Pathen loupina dinga kan sah lou nom thei le, lhagao mitlhi alon lhon thei le. Hiti hi in, pao dang dang toh akisah tha le, aki mix kha ji in jia chu mat khan ban he, yet kin deu in. Hello, hello, hello. Hello. La kisem ho hi agil thei lheh jengin, la gil tah in sahdoh peh uva. Pa sunga kipa thu isei uve. Ibonchauvin kipana vetsah khut na beng ute. Tuna banin khut i kou diu. Ha? Koilas. Koilas nati u eimi ham? Koilas. Golang Koilas Thangminchon Haokip. Ama jong athei le hoitah khat mut dingin ahin choidoh tan ahi. Ahi peh le kipa um e. Thei le kiti ho hi lou langa kem chunga mut dinga chu lunghel lou ma um ahi. Ajou le lang chu na galdoh uvin nati. Amut pa hoitah na vet diu ahi o. Ngaitah. I umnau mun hi lou lang ahipoi. Hall sung ahi tin nageldoh utin lunghel tah le ngainom um tah in ana ngai ute. Hiche jou teng le Secretary pan phat in lah kit ding ahi. Tua mai kona ibonchauva khut na beng peh ute. Hello, namaste, pen in nilhah pha damna pha thei peh uva Pathen kathangvah in, kanung langa lamkai tou, lamkai jouse le, ka senior artist khompi jouse kajana kahin pe. Adeh in tuna lai muna ka u te, masanga ding thei dinga ka um hi, vangpha kasan. Adeh thu tamtah kasei masangin, laiya u Thim hi dangka jani kanei sunsun. Ahi jong ahi thei le, kanam jan deuva kanam mu chu kapah chu mama jing kei lou na, kalunglutna khan hana kibah ji chun u Thim, ni mu thei e. Kasam asao yo. Hoi sa. Pa, jani hi ama achadohna dingin, kapina dou jouse, kapinu hijongle na. Phat sot ding kei jong kachi na tam. Kei jong kachi ngai, o, na to ing o. Phat sot le, o. Okay, okay. Na hoi vale. Sale, tamtah chu kapi nom le jongle, adang ho jong kapi nom e, mau thei le, thim khat nahi jeh chu, keini chu ka talent hon kibang kha hin. Langa kachi le u te. Iti ka member ne, ini ta to ni, ala, ka upa nai ko ke tao. Atui to moi to sa ta ko nga to la u ye u. Ano me. Ama tui don. Ja tu, ka hung han hin pi le. Christmas jong anai tai. Tuni a chen in ha hi to kilhonin. Ini nu le. Koima Muslim, Hindu yu po Christmas mang chi di chun. Chamna lengpa apeng be he ham. Ti chu in bon ka ting. Ti chi hi. Tuibung PCA Church. Kei in a kei in, pi in, amo, houbung chung in kipa thu kei phung in ahi. Music, please. description a khat a ka jih chu message pin ka bol chu, comment pin ka bol chu, ga sim o, ipi bol dem, bol di khat um le ta. Kiti di kati lama kamasanga tao si kajo lou di he. Kei sanga thim soh kei ve kipe. Kija he, kija he. Nang nang abang kai bo be be. Ingainom soh kei na bang. Ingainom soh kei u bana. Koi hin angainom pen dem. Khat ga sei tiam vo. Thithe. Ha? Thithe. Ken ngainom pen e. Thithe, Miss Thithe. Ama ngainom di sei te a talent kibang ahi je no. Hia chong ning do pan jong. Mi hi la kikhom la hi. An ngaisang pen ahi jeh a present khat ga bol hi yo. Ahi piang le. Thei le ngai tai mu piu. Brother Thaminchon, Koila chunga kipa thu sei ve, kipa le bon ka khut pe piu dei. Tun. Pa ui, ong charging je, ong charging je, na bala mo ko no, che, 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 lai hi o. Kimi school nung lo, chu ma ta ang nung itan jong le, kikoi na lai hi o. Chu ko, ilung thim mai dia do jing deu hin, ama nung nung che, che ding ai. Tun secretary pa phat piu te. Anop, ahung nom cheh cheh jingin, anop akipan tan. Avelin Pathen thangvah in umhen lang. Phondoh dinga lom jong khat le ni aum kit in, chang chu phondohna hin nei kati. Chomkhat chalanga hi kihon phat kan man diu, kan nga ham ham utin. Anop ahung nom de. Lasa them ho jong tampi avat nalai in. Tuni lha in kipa um tah chu live a YouTube lama ipi u toh lhon in. Mi tampi pama kona in kikhoppi u jong aum in. Chulai hin eiho ministry GMFDI promoter pu jong Bangalore a um ahi in, khatvei khat in sei tauvin. Ama jong hi lekha sim thei talou a, kitung jing ahitan, eiho lai hung jao a. Ata kha lang den jing ahitan. Amit vang chun amu thei lou ding, ama bon a kimanchah ahi in. Perform hin bol jouse, lang ho jouse chunga kipa thu ahin sei in. Ama jong, ama chunga jong kipa thu isei uve. Dama, ama hi MTh jil ahi in. Amit cho ahi, gom tah sei dinga chu. Bangalore a, tua hi master jil a che ahi in. In kipapi mama uve, ti chu ama le live lama hung jao ho jouse chunga kipa thu isei u hintin. Chuti lhon chun, Pu Satkholen, Online a kona ama jong hin i kipapiu, i thanop piuvin. Hijeh chun ama jong kipana jal in, Pu Satkholen Kipgen Haipi 6 IRB, chulai eiho Pu Thanglal aloi te ahin, aman dangka 2000 tuchun ahin kaplut e, khut ana beng ute. Kipa e, ama le insung Pathen phattheiboh hen lang. Chuban jong in, tua hi ajou a ina phon ban u. Special guest poimo tahtah inei ho bana phon be ding kanei kit in. Tampi um jongle tuhin, tun lha vang hi nasa ding ahi. Kikhopna hi hung choh ding dan ahi. Neopi hoilanga um tam? Nilhah seh le complain abol chu na. Tun lha vang hi Neopi hi alilai lunga kile lut hung bang ding. Neopi, naja na mo? Ja, tun lha in kineppi umtah, chule munpi umtah, kipa umtah chu Kuki film actor lah a amin phao pen loi le mi jousen ihet u. Chule hiche ministry a dinga jong kineppi tah kinei, eingailu phatseh a hung vil u Pu Paolen Kom le aloipa jong ahung in. Hiche langa hung hen le kipa um inte. Mipin amu nom te hen ding ahin na. Nilhah seh le Neopin nahol ahi, Pu Paolen. Kei apa, kei apa tin. Jan lha in jong naloi ho hung in. Film star langa Pu Paoneo lamkaina in. Rebecca, what? Langa hung ding hen o. What did you say, Rebecca? Aloipa Gogo toh ahin. Namu thei na vang. Pu Paolen Kom kahe ti jousen nakhut in dam vo. Okay. Nge so te na. Khut ana beng ute. Neopi aja tate. Tun lha ama le Neopi na rock lou le thei lou ding. Alha ani siman dan ahi te. Alai ana nai midang dang ban hung a kei apa hung boi ti sa complain nasatah abol ahin na. Tun lha hi amaho jong hi. Na phone be dom ko mo. I phat nan man diu hin tin na, aloi ho toh. Neopin amang sap sap ahin tun lha na hung tan. Aloi ho jong chu hung uvin tin. Lim kilahna khat nan nei pei pei diu ahi. Kimneo. Angaisang ahi. U Thimin angaisang ahi. Hin pui ta. Di, hin. U Thim, ama jong khu angaisang behseh in, ana nat doh, ana na liu dan ahin na. Ama jong hung ding, kipa um lheh jeng in, keiho hin nangho hi kamu phah lou ahi tan. Pu Paolen Kom vang hin asot tah in masang in ngaina nei tah in hung vil uvin hiche ministry hi. Van ho in popi uvin, neh le chah din popi uvin, aloi ho toh. Hiti chun phatecha in hiche ministry hi promote ahung bol ahi. Ama jal in Pathen in athang, ama kona hi mi tampin chulai ministry jong ahin hetna, ikithopi jong mi tampi in solpiu ahi ti chu mipin ihet diuva kahin phon in tin, chule founder nu, evangelist nu Chinkholam in jong amin phah jing le asuhmil lou khat ahin, mitlhi lung puma ihung vil u khat ahin, Pathen in phatthei boh in tin, nakimu ta. Tuhin Neopi phat in pe nge o, ipi asei nom a. Anal vas be to aja cha ta ho. Khat jong chin on pe vin ang. Hoiya nache ham? Nang jeh a doma dang kani nei di ka. Ibola kei umlou kah dongma nana nei got ham? Ibola kei umlou kah dongma nana nei got ham? Nang umlou jeh a ka thase tala. Nang bou leiset chunga ka lungset. Lungset nei ding thum sa na sang jo. Ken jong ka lungset na hi, ni thu sanga jong thu jo. Ka ngailu nei thupi sanga thu jo. Nang vang hi u boi chungin nang chu ka dei e ti chu la. Ka nu poi, nang bou che. Iti le ka in uva na hung di tam? Kovei tulai le. Ka nu in ka mou diu va ka dei e ti chu lai ipi na gel em? Ka nu in na, ka mou diu va nang chu ka dei e ti chu lai ipi na gel ham? Ani ha gel behseh hin ti pi o. Le, ti le mo phom kikhui di ham? Nangin phante nati ti phat le mo phom kikhui di. Manipur a kimu jou ponte. Hoilai gam a kimu tadem le? America gam a. Nei lungset mong mong le America langa jong iche jing ta chu la. Nache vang veilang emergency in, mo phom kakhui jing e. Ka pai, chulai mana hung ding thei dinga, Komjin Pathen thangvah in um lang. Hiche hilai mun hi, ken jong ka ngailu mama in. Micha bol thei jong chu kinei ding ahi. Jan ni chu ka hung got hin loi te ho, brother Pong ni u hin, Boichung and James Kai ho jong na hung uvin, achung uva kipa thu ka sei. Chule ka hung got hin kei ka boi val in, hijeh chu, langa ko. Keiman jong restaurant neo khat ka kihon le ka boi lheh jing in, hijeh chu ka hung thei lou in, hijeh le tuni, Teresa Varte chun, ka kihou lhon lhon le, tuni chai ni tai ti le, chuti le. Tuni, ka boi lheh jong le ka hung ding ahi ka ti a, kei jong ka hung hin. Ka kipah in, mipi tamtah jong na ngailu uvin, adeh langa tou ho jong na mel u hoi thei lheh jing in. Langa mipi ho jong na mel u hoi uvin, na nui seu seu uvin, kipa um lheh jing in. Thanop um in. Hiche, ken jong, hiche laiya ka nu Chingkhulam hi ka ngailu mama in. Ka ngailu e ti chu eiho, tailou a chu sei ding, abol ding, ape ding jong kinei deh lou in. Adeh deh a neopi ho loi hi nom in. Ka kimu a pat neopi toh hin ka kitoh toh ji lou in. Ka hung seh le ama hi kan hol masat pen ji hin. Ajah lou mai thei hin. Ai, ya, ka kipah in. Chule kei jong gospel na hilai a ministry a dinga kei jong ka jo kham kham. Kei jong ka pe nom in hiche chadon na kham a na nei thei uve jong le ka ti a chu ka hung hin. Hiche tam jong atam pon ka nu hung lahpeh na 2000 bou hin. Hiche Pathen mina nei kilahpeh ding ahi. Inga lai tong. Tua hi mipi jouse thakhel a keiho lim kong kikap kit diu ahitai. Lim lou. Adang ho chu campers nunga ho, na nei engset lou diu hi. Oh, keiho jong ka jao soh kei ve ti. Loipa sung jao nung lou. Avai langa landscape langa. Like that. Okay, na. Like. Lim in kap go. Machon din tiu ha. Ve bo nai a. Pan ve to. Koyam adam. Kipa min. Kei a dinga tua pat na um um jing ding ta chu. Nang um lou kah le min a mit pang ji e. Ka lu jong si, ka sam jong si ta lai te. Kipa me, Pu Paolenkhong. Atah tah, mi mantam tah tah na hiuvin. Nangho che phat na dunga keiho ka che phat lou hin, nanghon nei ngailut uva, hitia na hung uva, nei hung vil uva, nei hung kimusah u hi. Ama hin, chule tun la hung, chulanga gospel artist ho ahi, adang dang ahung ho jouse. Avel vel in achung cheh uva kipa thu kahin sei in. Tuin, Miss Kupnui, ipi condition a um ham khat vei hin kou inge kating na. Ajeh chu chulai, adeh deh a campers keiho ministry sung hop sese hi. Chavang Kut nom tah chu tah ipi program function na man mama keiho hi hung kilha jou lou na mun a. Hia chu ama jong Vel thumna hitan chulai, ahung vel hi, an lah jou a pat a tun lha vel thumna hi. Thupi isa mama, ngailu mong mong ve ti hi. Akimu chen e, hiche ipi jeh ham tile, nangho jousen Pathen na ngailut uva, Pathen na nei jeh uve tia vel vel in kahin phong in. Hichun tuni lha hi, eihon itepna bang tah uva, phatecha cha hung kivon a, eiho kivetsah ding mong mong a hung ahin na. Tuin music hi langa joh a kasei chu khat in suhtoh peh in na. Oh, ha? Chulanga pan in hao te. Khat hao te na, jan khat na, aboi na min, seidoh thei lou. Music hi ahi thei le, keiho hin pe pa hin, ei accept pe uvin, ti chu, operator ho kahin tepna hi. Ahile, tua hi Miss Kut, Miss Teresa Varte, Miss Kut 2022, ama, hiche langa khatvei hung dindoh peh uvin tin. Amun ho hi, hung kidip them lou le, hung thukha le, kei morning chat lou diu hin na. Lungset tah in, hiche langa campers ho le mipi hon, amu thei dingin. Kei kahung vale le ham ta tang iti. Lou tia. Henge, henge, apo he, vana ding thupi ang am hin na. Akhoh poi, akhoh poi, akhoh. Ama chang khat chang ni cha jong le. Ajeh chu amu thei lou jong um. Ato a hita chi loi jong um hen. Keihon show kan bol uva le nang nile le nom diu hen na. Hia chu chi chom chi design chom chi hin. Kibukim sela hitabanga, Pathen in phattheina boh melhoina nanei ho hitabanga Pathen loupina dinga. Chule amu phalou ho nang kimusah pa hi thupi kasa uvin na. Hijeh chun amaho hi chang khat chang ni nasei a jong le keiho dinga tilkouna lentah ahi ti chu. Aman aman tam ahin na, chang khat chang ni nasei nom le phat chomcha hin penge. Thu ni seisah kati le, force a seisah. Ajeh chu mi lah a kadin phat le, ka nervous jin a kei jong. Mai von sa kei pon. Amasapen in hitabang nilhah pha ipi Pakai chu thangvah in um hen lang. Amen. Nabonchauvin nilhah pha. Kakipah mama jingin hitabang ngailut kachan hi kati le nangho jouse in, hita kipah tah a, ti sei ding, nina welcome u hi kei a dingin jong kipah um mama jingin, kei jong kipah mama jingin, tuni lhah a hi bol thei dang la kanei pon, thu bou seh kanei la na hin na, ipi pi le, thilbolna jouse a hi, let us remember God kati nom in, ibonchauvin Pakai hi haimil pou tin, achate ihiuvin, koi koi jong ama mit a hi ikibang soh kei uvin, ichom pouvin, ichena diu jong akibang soh kei in ti hi haimil pou tin, thil nabol jouse nauva jong taona hi haman uvin ti chu chomcha kahin sei nom e, kipah e. Amen. Chomcha hin dinsah nalai nge. Kaloipa hung ding pei pei kit hano. Kaloipa hung ding to, nin ve soi le le ji. Ai Pu Evan Daniel. GMFDI gollhang ho chu founder nun mi themkhat hin lhengdoh in lang achaina ding ahi tan na, ama toh lim kikap na. Rebecca. Phone, phone choi tang. Seipu. Phone choi tang. Gigin A B. Hung thei thei hung go. Lim kap to nangin. Ahung nangho nung eng set lou diu hi a. Ajou a neopi ho loi in Pu Paulin kom tah in bol u hin tua keihon kan bol cha kit u ahin. Ibonchau thalheng ahi a. Hung bol le, hung bol le, lai kigol pei pei, founder nu hung ding o. Founder nu hung ding o. Hung ding nang chi hi. Kimo kap kap mai poi a. Yo pa pum. Chulai hung ding o. Chulai. Hey. Chulai. No, sama sama hung ding lo. Boinu kha ve, tuna chu, neo pa tong so de. Neo pa lai to sa vo, ama sangai. Lai neo pa to so de. Neo pa. Neo pa. Hai sa, nung a hoi ta kha de kila de ta la. Neo pa. Frame a sop thei ding ve ta wala he a. Kabo, kabo. Na, thilpeh neocha hijongle, kipa vetsahna in, founder nu in, dil khat ana pe, akilom the jing e. Hung chom lut le le. Kihet thiam u te o. Henge, kipa umin, Pathen in phattheiboh in tin malam a jong. Chuchu in tin tu hin, aban hi kipat pat u le chu lha jing ding ahi tan na, talent show ho jong hung kiphoudoh pan ding ahi ta jeh in, phat khat man lo, lai lai in keiho langa ministry langa kona, kipa thuseina hen lang bol nom ho jong. Mipi jong bol chai lo ding na, jeh chun. Langa khu Paoling kom to la pi loi. Ministry founder nu khan ko ve, phan mak ding. Nu. Tun ha concert jong um ding kipan nailou hin lungning kana na tou hitin. Phat man la kithip lou le, mi lungset kicham lou le. Gangchal in tuan langa kan man nom u chu kipa thuseina hi. Alou thei lou, ka nei thei diu ngai ja phat kan la doh ding hen lang chomcha cha. Ka kipah e ti ka la sei ding lou ahi jeh chun. Kipa thu kan sei ding ahi e. Tuchung camp kigon dan, ahilou le thil um dan ho hi. Abon a sei ding le sot val ding ahi. Ti bukim lou camp in gon teng hile. Thil dang abang poi. News ham ahilou le phone ham a i ka sei a kichai thei ahipon atamjo hi. In mun a kimupi a. Lhani lhathum sung hi visit kibol a kiche a. Le kitao khom a ajo le. Amun amun a kihom a ajo kisuto ahi. Camp khat hin bol doh hi hahsa mama jeng in hijongle. Pathen in eilungset uvin. Lockdown sung in kana bol thei tapouvin. Tunia bol thei kit na eikoi hung jing Pathen ka thangvah in. Amen. Chule ka kipana pen chu. Disable camp a kibol seh a hi gu chu a, genthei tah hin ko ka man u gu ka tho u ahi. Tu chunga hin kidang tah in gu a ju poi. Nisa hoi tah tah a sana program kichai lha ahi. Thil dang ka gel pon a kipat nia pat a tuni lha chan hi. Program thenso, program lhandoh, pastor pa hi ka gel doh. Nale, hoi tah tah Pathen koma hung lhandoh bang banga tunia. Lolhinna nati hi ken tuni jan in Pathen koma kipa thu ka sei in, ama jeh in Pathen kan thangvah in, CFC Pastor Seiginmang, program thensona hung nei ka nao chunga kipa thu kan sei in, tuin, ministry hon ama chunga ka bol thei imacha um poi, secretary pa hung in tin, Mun sil khat hin silpi le kipa min te, gam na thei chan hin bol ta vinge mipi hi, la ngai dinga boi gam ahi ta hin. Hung din doh pi o boi ama hi CFC Pastor Seiginmang Haokip ahi e. Ang taona Pathen in asana program hoitah ichan u ahi. Kipa um e. Tuna banin program kigon hin speaker ding akigel in. Tuni lha a camp director speaker kiti ho hi koi ham iti le, kei dinga, kanunga kagon hen lai uva Pathen na kana toh khompi, action team a kana pan khom u Reverend Seiboi ahin, D Mangboi ahin, khonunga keiho kalet jou kahai nung uva pang kile adang ho ahitan, Daniel Holoi hung hi ding ahi jongle, kaneo uva Pathen na kana toh khompi te ho chu tunia, tuni chana tong khom thei koi Pathen kathangvah in. Kanunga lai chun, Pathen thusim kana chi khom, kana kivop man action team in kana jao u. Cha jong chin khom pai pai jeng u boi. Hiche lai chun D Mangboi, Reverend Seiboi Holoi, amaho loi hin kei hi hou jong ina hou ngam pouvin, ina kicha uvin. Ajou le kihoudoh kha le, ahilou khat um le kivangset te ti jong man ina kichatna pen u ahi. Action team gollhang chu jat toh kikivop ma love letter khat jong kana mu lou e. Tuchan a kalungdam lou e. Tua hi ingai thei dan dan u hi ka on lou phat na hi bang sese. Kei ti kichu chu jeng u, kei ti kivop vop jeng u, i kichu jeng u ahin. Ahivang kanunga lai chu khat cha cha nai la, long le ti lou le cho lai. Tunin kakipah in, Pathen in kan tohkhom nauva tuni chana molso thei da tong thei koi pau hi. Kalung jong ahal jin, ka u te ho kamu teng le. Ajeh chu kei kaneopen in amaho lah ahin. Kakum jong, katahsa jong aneopen in. Amaho nung hi kana jui a. Ka bag jong kana kipoh jou ji lou, i gam uva. Hoilang gam gam a, tol program kana che ji uva, amaho hin ka bag in apohpeh ji uva. Abang la kakinoh, abang la kanui uva, mitlhi a i gam u kana chot lai ni kagel doh ji. Tunin chulai muna speaker ahilou le, councillor ahilou le, director le hung panpi u hi kagel le, speaker ho thum, team ho thum chunga Pathen min in kipa thu sei jou lou kahin phongin. Lhagao in kin kagel le kin kakhohsah sanga khoh cheh in, agil jo le thupi jon chate lhagao a ivah apeh uva, apengthah ijat ham imit a imu uva, akipah doh ijat ham imu uva, a hinkho kikhel ijat ham imu doh jeh in Pathen kathangvah. Hichu kadit ding hile ipi a kadit ding tam, ken amaho lethuhna ding kanei poi. Amahon jong van gong hung kihol u ahin. Hijongle, ajite ho hi, ajipa pastor, ajinu pastor ti jong tam ahi. Hia chu jem ti khan ajite hon, ni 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 thum na mangin, nechohna jong umlou ta, an hal khum louna dinga chu. Atui dry khat beh kichohna kham kham u ta kan nu na na. Chule memento khat khat, mangmo thilpeh a kan pe ding chu secretary pan hin simin lang. Ajole nangho speaker team ho sese hung dingdoh uvo, nabon uvin. Athu kibang ahi. Hin sim nge. Gospel Ministry for Disabilities India, GMFDI, Churachandpur, Manipur. Memento, Reverend Jangsei Doungel, Advisor, GMFDI. Sagi channa ngailut kibukim lou huhhingna camp, date 16 to 20 November 2022 sunga, tlomngai tah a speaker a neihung panpi jal un, hiche kipa melchihna thilpeh in kahin pe uve. Pathen in phattheina boh jing tahen. Evan Chinkholam, Founder, GMFDI. Evan Thanglensei Haokip, Secretary, GMFDI. Date GMFDI Office, S Khomunnom Village, Tuibong, CCPur, Manipur. Athu kibang hin, Councillor pa jong hung intin, Director pa hung intin chu hi, hepa hung tado, Songgil Haosapu in, speaker pa hung pe pen tin abanin, min kap chai, aka hepa hung pe, aban le, Haosapu langa gei tam, Haosapu nan pe deu he chu. Hepu lang gei tam mo. Hepa khulu na yam hamin ko bo, oh. Hung ti ko hana. Amen. Ko ni biang o te. An biang o kan ti ko de. Director pa, John, ina pi. Kipa e. Tongson Kumar, Waipu Kumar, Dundar lam. Ini, Amen. Chuchu, tuchung speaker ho chunga ibol thei sunsun u thil pha neocha cha in bol nau hi hen lang. Chule tun, worship team ho, Thingnu le Seiboi hung in tin, Thethim le Heomangboi, Daniel nabon uvin hung dingdoh uvin, nangho chung thu chomkhat kisei ding, kanunga hung ding uvin. Tuchung a hin, camp sunga worship team ho hi, iti worship abol uva, ipi dinga amaho hi hung ham ti thu hi mi jouse lungdong ding ahi. Worship team a nahung pan ding ahin, ahivanga apan man atam in iti ding ham ti hi kana kihou u ahi. Seiboi hin worship team a neipansah u le nasei jat jat kabol diu ahi ati phat hin kakihou uvin, tampi hile la jo lou diu ahin. Heomangboi kadong kit uvin. Nang la nahung pan dem, nahung pan lou dem, iti dem kati le. Ama jong hin lasa katha nom in, bol thei dang kanei pon. Nasei jat jat kapang e ati kit. Ahile Daniel hin, tuchung camp a hi chance kalah lou ding ti le kalah ding ham. Nupa ngen lah kei um heng in ti chu hung tao kit in. Hiche amaho dinpeh na kahin sei ho natahsan diu ahi. Ahile, artist ho nakou dem, nakou lou dem ati. Kakou ding ahi kati le, khuti le kei jong nasei jat jat in pang kati, worship team a neijaosah. Hiche phat in kakihou uvin, Waipu John ho toh kalung adong tan. Hibanga chu mi apan nom a, worship team a min Pathen avahchoi nom a min pan man jong anpe ding hile chu ipi dia kida dem kati uvin, katam lah pouvin. Amaho hin 30,000 thum apohdoh uva, tuchung worship team a pang u ahi. Amen. Kum kit na worship team a pang nom chun 40,000 li apohdoh lou le chance amu lou ding ahitai. Hichu GMFDI te ka nau le kaloupi nau khat ahi o. Worship team ho hi arate sang mong mong ahi. Artist ho na ngai na 30, 30 apohdoh uva worship team a pang u ahi o. Jou lou. Hia chu camp kipan thei a, e le jun ithah thei uva, tuna bu ineh u chu amaho jal ahi. Chule side a u le nao tampi in kithopi kit u le, hiche ho chu insuhkhom uva, tuni chan a e ithah thei uve ti seidoh diu ahi o. Kipa umin, peh thei dang kanei pon, envelope vang pe pouving kati. Amaho hi, memento khat khat toh dil khat khat kahin opeh nom in, hiche chu, ichopkai khat dan diu ahi jeh chun, Reverend pa le, Secretary pa hung lhon in lang, hiche hung hopdoh kit hen chun kipa umin che. Even Mangboi and family. Sagi channa, ngailut kibukim lou huhhingna camp, date 16 to 20 November 2022 sunga, kom ngai tah a camp sponsor le worship team a neihung panpi jal un, hiche kipa melchihna thilpeh in kahin peuve. Pathen in phattheina boh jing tauhen. Even Chinphalam, founder GMFDI, Even Thanglinsei Haokip, secretary GMFDI. S Kumunnom Village, Tuibong, CCpur, Manipur. Chi, abona kibang e, na kapan sim e. Chiang. Chiang be bo. Khatvei. Khatvei tong ve bu. Lang a. Khatvei tong ve kit bu. Jio khatvei. Kipa me. Amen. Tuna banin artist ho hi Lhunkim nia pat in kikou uvin. Tujan hin abon van hung tei tei ding a kana tiuvin hijongle. Ka vet dan hi kikim pon. Tuna ha hung sese. Pathen min in line in hung dinpi uvin lang. Ken kan ve thuhna ding kanei pouvin. Abon uvin 500 hin kichoi loi, 1000 hin kichoi loi, len hung man amon jong apeuvin. La sah man apeuva, la hi la hung sah uvin. Ngailut thilpen kihon jong. Dilsil neocha cha hon kan opi nom uvin. Chule tunin jatsin jong nei panpi uvin na. Hichong cha abon in ngansi tauvin kati. Athum thum uvin. Hia chu nabon uvin. Oh, mithai na. YouTuber khat, Gollhang Bronson, Chunnu Zogam bolpa khun. Kei la kahung jou hih in tia mithai packet thum ahin thot hih in. Ajo teng le lamkai hon chu hi nei hoppi leu chun ti chu kaga phondoh ahi. Gollhang Bronson ding khut ga beng u te le. Kon dang ahung kon kitang. Mithai hi hoi lang ko. Min pa jong bung dai pa. Ah, nunga ve. Ka nunga. See, see, see. I saw something. Ana ki follow sa. Ka sei lou, ka sei lou, ka sei lou. Na min chu kiti. Kilom thei mong ve. Na mel jong hoi thei in, na o ngai to. Kilom ve. Bonchauvin hung ding uvin lang lim kikap kit u te a. Mi khat le khat le hung sa. Kito chen ga ding vo na. Kito chen ding vo. No, one time a. An di um lou pe chen ding vo. Give me. Give me one more. This last time. Pida. Mi li ka hiu na mu lou. Pasal ijang wan to lou wala kiti tai na. Gollhang kisa sisi to vo. Gollhang kisa sisi to vo. Sila ngan siu mai, sila ngan siu mai. Ready ah. Ahoi te. Tia document a kan ban thot thei ta to. Ready? Ve vo le. Okay. Ve vo kan ban ka ka te, ka te to. Ati dan orange. Ka te. Koilas hai minu sula. Koilas. Koilas. Hung ta diu. Adang la, ka ko kha lou mo. Sala, sala. Sita. Sita. Nem la, pinum jo tin. Kong, ka kivet le, kila pi pon te. Thang bo, thang bo, khat. Tha kap deu he, tha kap deu, ready. Ajo chu, di ta lo. Test. Ajo chu test, to final. Ready? Pavito. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Oh, I'm so happy. Those who went to Winter Cafe. One night. One night, alright. Kipa, nuta sule VIP ai ko te lang. Jil ko nai ko ho jong. Khat le ni hung kit uvin, janin jong. Nisin khat le ni hung hung jeng uvin. Tujan kikim thei le pha ding in amaho hi, jin guna na kitoh hung panpi u hitin. Chule panpina ding kanei jou pon. Kamcheng in kammal in achung uva kipa thu kahin sei uvin. Chule amun a janga um dan a eiboipi dan u. Chule taona hi nang neh le chah ipi lam pang le eive kha jing u. Hilai mun a khat le ni um dan ho chu hin kou vin kating, amaho kahin kou le dang sese chu thing a nei gel peh ding hin tin. Hiche khosunga tolsung haosapu toh, sunggil a ka u haosapu toh, u Haineo. Langa hung dingdoh uvin lang, nangho thum in. Amaho thum hi ngailutna. Ponsil khat khat kahin silpeh nom in hung uvo, Haineo haosapu, sunggil haosapu. Chule, Son Kumar, nangho sese hung doh uvo. Dustbin. Dustbin. Haineo hung doh uvo, kahin kou chu. Nu Haineo hin phone thei thei, phone a sa nehna teitei dinga hoilang langa sum thumpi u hitam. Le, ban hin silpeh o. Sapi hu khat kahin silpeh lang. Ken kabol thei ding ham pouvin ngailut thilpeh a kahin pe thei sunsun u chu chu ahi e. Bati jing ta in kala jeng e. Haosa lungmon um tah ahiuvin, chule Son Kumar jong kipa umin, Pathen lenggam naitoh khamna uva panna hung la in, achunga kipa thu tena sim jou lou kahin phong e. Okay. Nu Haineo. Chunga Pathen in phattheina boh hen kakipah e, bonchauvin. Kajon hung ding ho. Last ni ta lim kap kap ding. Nu microphone chu koi thao. Hello. Ready? Amaho lim kila kai nei hon mipi la na veu te artist ho chu ahi. Artist. Nei chu sun. Abana mes lang ho chu. No jai program hung kikinu ta hi alai ta phat hung kila hi o. Sot ta to di kati le. Mes langa nute pate ho sese na phone hung ding jo mo. Mes langa ka bepa le Thanglal, nani ho sese kikou hen lang, nangho hi lungset na movin. Tuchung mes langa hi kipa um dan dan chu. Gu le me khat vei jong kalou. Chapang ho asung chau jong pu lou. Thing san san a tui tah bol jeh uva tuchung mes ho hin hoi tah tah a. Ipi ham. Boi la honpi uva tuna camp hi lolhing tah a kichai theina ana um jin. Tuchung a hona pang nute pate ho jouse hung jong kei vo. Kim long long ve, kim long long ve. Nu Hoinun, Sa Kapun Jinu, U Houbulun, Thanga, Paubul, Hingcha, hung vo, am sese chu na kitoh le hung jeng vo. Nu Hingcha, Nu Hingboi, hoiya um ham, Neisel Veng. An hung hoi tila nong lhai chat chat diu hi. Tui na mo, cha chu. Pu Lin, Pu Pi Nei Hing. Hoiya um ham. Amaho sese hin, Covid le kahung kit na diuvin. An gun ka thim le, mes ho hi. Tivin kei ka da thim kei le. Bu hon me hon ho. Covid kahung tiu le, mes ngai ta lou di. A bu hon me hon a tui a tui thei. Thu a kise kit ne. Tu chunga hi pat mai jin an vlog kipe le. Covid lang la va amaho jin an pu lou le. Worship team hon hung man ding a pi ta bang bang uva ka mo lang hon nam den pu diu ahi tan. Amaho lang in tuin ka speaker hon ani a chal chu amaho lang in an pu doh u hi ti hung kan sei doh nom in. Tu amaho ding in envelope neo cha cha hung hap in ka te. Hoi Pu John in thiang chun ho mo thiang. Amaho sese hi tu chunga camp person nahet diu chu, an tui tah eihon piu inu ipa te ho hiuvin, Covid kin damsel a hung jao kit uva, an eihon kit theina diuvin, Pathen in damsotna hinsotna piu hen lang. Ape thei dang umpoi, mo nasah lou diu ahi. Mun dang a min kum ho phat sum tampi pi amun tu chunga free a nahung pan u nachung uva kipa thu kahin sei e. Hung ve bo khat ve. Ready? Okay. Khat ve to. Khat ve to, pana. Oi. Ka kipah nan chibai mong mong uve. Ka kipah mong mong e. Pathen phatthei naboh u hen, Pathen phatthei naboh u. Akit phat na pana napan diu. Tahi amaho jouse, amun ho jouse thakhel a. Nu Lhingchan jong la khat isahpi diu nakiging hen no. Isah sah pai pai diu ham, kan hop lai lai ahi. Meitei la jongle aman dei sah pen pi kan san te. Kei la ka boi. Chule ama la ho nakisuhtoh intin. Hiche na dinga chun tu chunga hin medical in charge lang hi apoimo jeh chun Doctor Julie le Nurse Julie ana kikouvin, amani akitho lai ahin. Khat doctor hi khat nurse hi vanga lou anei lhon lou le kilom thei lou, neh ding lou ahin. U Ngaineikim in lou ahin pudoh in, Doctor Julie le Nurse Julie hi pan alah lhon a tunia camp sung sese a boina asa jouse eivet u ahi jeh in achunga kipa thu kasei uvin, amani jong memento khat khat kahin pedoh nom uvin. Hiche chu Reverend pan hung pe le kipa um inte. Doctor Julie toh Nurse Julie hung dingdoh no, Julie teni. Doctor nung hung nailou ham? Oh, hung simdoh peh le. Nurse nu a joh sim. Oh, le, le, hinge kipa um e. Wait, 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 wait. Ama hi Nurse Julie hin, Doctor nu hung naipoi. Ja tanu. Nang view. Okay. Chu chu nong va de chu me. Keini ka kop ka genthei val chu. Tulha chu. Kan chai bai chang dai tai. Chule water supply. Pu Lulun Tuinom ama hung lou hin. Ama chunga jong kipa thu kisei in. Phalbi lai ahi vangin tui hi tampi akimang in, tui man akihat lheh jeng in. Ama jong kisih mai thei ahin. Nisin tui tampi achoi in, boilou hel in, nomtah in mi 200 lang hi kisil in, ana kinen, ana hon na ana kijep in, Pu Goulun chunga jong kipa thu kisei in, ama jong dil neocha ka opi nom uvin, am le hung de hung han no langa. Pu Goulun hung am. Goulun Tuinom um am o? Oh, umlou le lamkai hon jin ana pe tauvin tin. Chule speaker ho neh dingin ahung kiphal a, MC Mall a um Nu Mary Ngajoh nu hin. Nisin KG 2, KG 3 jongle dei jat jat neh ding free in speaker ho hi nga supply ahin bol in. Nu Mary jong dil neocha ka opi nom uvin, am le hung hen no langa. Hi ana chi gam dan hita huna. Oh, ama jingkah nung le ama jong kimuto teng kipe intin. Chule, area information a pang Gollhang Thum, Gollhang Thangboi, Pa Pausang, chule, naloi hon pa no sese hung dingdoh bou. Camp ding kona gamkai seh a che uva, lekha gahop uva, gari ahin hol uva, ti bukim lou ijat ham khat amun a ahin polut lou hin. Gollhang Thangboi in, sung ding doh bou, Gollhang Thangboi in ahin sei in. Mi ho la chi phat na chu aha kan het doh ahi ti. Pa Paocha le Gollhang Thangboi Haijang hung ding doh bou. Hiche chu. Hiche chu amani hi mun tina ana lhai hon a mo thum hi. Tibukim lou a hi bong hoi a ga hoi doh tho khan ahin. Kipa min, chun pe ding dang kanei pon a chi ding kon chun bahara kana pe uvin 2000 3000 kana pe nauvin. Tu chu nan lop kipe pon tin. Amaho jong dil neo cha cha kan opi nom uve. Adang vah te jong le camper so tu kikim kei na tou diu ahi. Thangboi Haijang, iti dan a na kihol mu ham lhai o. Chi evangelist pan in opi hon in lang. Ni min hitai loi pau chu. Sesem hung lou na. Sesem jong hi den kipa me pau cha. Thei khat thei na bo hon. Thangboi hung o. Tibukim lou ho hol ha dan nan he na na po na chu ka. Kipa me, kipa me. Hiche chu le, abanin tu chunga hin, kikhopna hi sound um lou le nom lou ahi. Ulun hi phone kabol ahi. Gangchal in seina na sound chu ijat, nikhat na ijat jat hi dam kati le. Print na kibolpi tante, da tante. Ato ho khu nikho tha napi na kichai kati na ja hi ase ati. Ahi chu, ati ti tabang a chu, akidoh lou ahile. Ama jong hi mi light ho, ahile thil ho mantam ngan aja ahin. Phatah a kiletsahpi thei ta sound in nei uvin. Iha mong mong heta ngam sunga, kisei jinga. Midang a alah na a hop thum a hop khat bou seh dinga eipeh uva. Free vang eipui o. Hop thum a hop khat bou seh dinga kakihou khan a. Ama le team hon jong hoitah tah a sound lo eimopohpi uva, ingaichat chan a phatcha eibolpi uva, eisempi jeh in achunga kipa thu simjou lou kahin phongin, ama le team ho jong hung uvin tin ngailut thilpeh in, ponsil neocha cha amaho jong kajat pon kahin opi nom uve, hung uvin langa. Chunnu, Chunnu. Camera tong ve, camera to. Yes. Ama ni kei jat pon ka o. Ama ha chom hilou e ja hi. Chom ja ma kan ba le a. Thu khat kahin phong nom in. Ulang Thangboi, ha bolo. Hi in. Adang ahile, ka khosung uva, ka gollhang chan hompiu damlou khat aumin, sija, thisan avah jeh in. Ka khosung u hin gollhang thisan penom panpi ngai tin ahin hol uvin ahile. Kei jong dam ahile, ajing ahi. Sija loipau panpina jal a thisan pe a che ding kahin. Nangho jong houbung mipite hon jong taona neina hetpeh uva, damlou pa dinga jong taona neina geldoh pi diuvin kahung tauve. Kakipah e. Kipa me, ngailutna lah chungmong pen thisan pe a che ding ahin. Nang nahat lou a naboi thei ahin, naboina kisuhhat angai e. Koipa ham dan napi chai chai hospital a hung dan na chun boi le hin. Kipa min, kipa thu kahin sei mai chu hin tin. Tuni la kitetna Bible kitetna ho chu lamkai hon ahin phon tin apply sin ahin pe ta ding kating na. Ken tuni lha a kahin bol nom. Ahilouleh, chomcha kipa thu kahin seina. Ipi kipa thu sei ting le, achang kim thei pon na lhing pon. Akoti le hinge bol lha tang katin. Hinge asal sa chu, oi pon a chu mani khat dam kati le ahilou jin. Tu chunga asal sa pang jouse, asal sese hung dingdoh vo. Asal ho, asal ho. Kou song ngai lou mi program pha a kino tan na, la sa thiam atam jeh in, apa mai in hung lhai loi loi vin a, hai lou a kahin bol e ka la le. Alex, Rebecca, nangho loi chung masa uvin, naloi te sese toh. Hung va, hung va bai. Amin a hung kikou lou ding hin na. Chulanga hung ding uvin lang. Nangho hi mun dang, function dang, program dang a usher toh kibang lou ahin. Pathen natohna mong mong a khangdong lai, thahat lai a, hitabang Pathen na nahung toh hi mi vangpha nei. Langa khun hung kigol jing uvin na, natam uvin. Nungah ho jong hung uvin lang. Ding lang, ding lang. Pu tho ding um jongle, dok tho ding um jongle, adok mo va mo ho hin. Ei, su, ajun su, akai le va, an jong hi, aumna mun mun a, a plate na dok pi uva, amun mun a pi uva, hichan geiya hi pan ala u hin, aman tam mama uvin, mi vangpha jong ahi ve. Achung uva i kipah soh kei uvin, Pathen jong kipah ding hin, Pathen in amaho jong thahatna damna pe uvin tin, kisa na hoi jo le hat jo in, Pathen na tong thei ding, Pathen in phatthei boh hen lang. Ti chu i deisahna thu ding hin tin. Akivat nam nalai jam, tu adan dong kit in, hiti hi ahin na pan la dan hi. Athupi mama jing in. Tua kihon kan pe thei u hi, imacha kham ahipoi. Pathen koma san lou ding vetsahna meimei hin. Hitabang panpi ngai ho, panpi na hin na thaset lou beh diu hi. Losana panna ding jong, avel vel in kahin tem kit uve. Adang nalai am? Adang nalai am? Kiphalam lou ben hung vo. Kiphalam lou ben hung vo, chulanga. Nungah gol hung vo. Ahile, Youth Club President pu hoilanga um ham tun ha. Akimudoh hi ven. Pastor hung ta di vo. Hung lou na. Oh. Chulanga hung lou ho chu, kholanga hung kipe jou lou de. Oh, lungset tah in chulanga hung ven lang. Amaho sese hi, Paul sa pat a, adeh a, khosung Youth Club ho, Youth Club President pa lamkaina hi, hitabang hall ho, ijakai natohna tham, abonchai boipi u hin na. Kal veng ve vo le. Youth Club lang ho, hung von, hung pei pei von nungah gol ho, khosung nungah gol ho na. Hiche laiya, na ho. Hung vo, hung vo, hung vo. Hung sese chu hung vo, hung vo. Lungset tah in hung vo. Hung vo, hung vo. Amin a hung kikou jou lou ding jeh chun. Khosung Youth Club ho aum sese hung vo. Chulanga lungset tah in hung vo. Amaho chunga jong kipa thu sei jou lou phong uvin. Steve, hoilanga Steve? Pathen leng ama, alo sa u tam di. Alex ni. Alex ni ha. Tua hi keihon, nabonchauva kahin kou u ahin, nahung lou uva le nalhaset thei lou diu ahi. Keihon chunga nommo nasah lou diu ahin. Adeh in Youth Club President pa, Youth Club President pa le atohkhompi ho chunga jong kipa thu sangtah isei uvin. Ahina bangin eihon kipa thilpeh ipe jou pou hitiuvin. Pathen in abonchan ahen, itong ngaina ho, napanlahna ho, nangho jal a hitia hi hall nomtah a ikimang thei ahin. Kikim tan a. Ale lim khat beh kap vo. Khai le, chulang ko ve vo le, lang ko ve ta vo le. Ve vo na hoi ti pen ve vo. Ni vo. Ko camera hoi jo ham. Chulai he. Ready? Khat vei toh. A link kan share ding sa ban. Ale. Kipa ngei. Si, si. Napa de. Napa na napi de. Thanks too much. Hichan chu hin tin, kahung lamkai lheh jeng uvin, nei hethem uvin lang. Tua hi, aban program nomtah iche diu ahitai. Hiche hung dongdoh tauvo, gol hon ahithei le tua hi. Chulanga hi bol thei thei. Hung chuh pan ding hita jin na. Mess langa ho, ajo a lasa ding ipi pi nu chun. Hung sa thei thei pan te nu, hin cha chu. Ama hi, an hon, na pan keu na, ajipa jong hi hung jia, acha ijat nam khat ahung to kit hen na. Ama chunga kipa thu isei uvin. Ai, Pu Lunniam. Nu Lhingcha phat na napeu te, khut beng u te. Ipi ti ta, namu nu so ta mipi ho. Ha? Na ngui man u tam, tua la ngai ta, i ngai pan deu ai tai, oh. Kipah e, phat kachen lai tah a, phat pha in, tia Pathen kathangvah in, chuteng le, lamkai ho deisahna jal in, Pathen vahchoina sa dingin ka um kit in, Pathen kathangvah in, la kahin sah ding hi, lamkai ho a konin deisahna khat chu, kinepna gam kagel chin poi ti la hi, hin dei hin dungjuiyin, Meitei la request jong chu aum in hijongle, sathem hijongle, ahin dei lhen masat nau dungjuiyin. La thah pu number 13, kinepna gam kagel chin poi ti la hi, hin sa in e. Hello. Hello. Hatdot jingin, galdot jingin, Pa Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Amen. Nu Lhingcha, o ngai mama jing. Tuna banin, ana che jom u hitin. Koi kou diu ta. Namun u soh thim tam. Mei jong amun amun a hoi tan hin ti uvin lang a sir son tua hi, aban ban a la sa in angai diu hin tin. Hiche masangin, ajou a kibol ban jong khat ana chai thim doh phat na hitin na. Lungna va a, aban i chal theina diuvin. Tua hi, tuchung judge eipanpi ho hi. Mi akim lou jeh uva chu hung ding kive thim thim ahin. Tuhin boldoh leu hung hoi ja ding in um in. A um um chu hung dingdoh in tin na, chulanga founder nu in thilpeh khat khat in neipeh uvin tin. Aman tamtah hilou ahin. Mun dang dang a judge sa nachena dung u toh kibang lou hel ding, nate lou hel ding u ahi. Pu Jeff Akai um am, Pu KG Helun, Miss Mary Vaiphei, hung dingdoh vo kakou sese hi. Naman tamtah tah. Nu Thengnu Haokip, Pu Lunneo Kipgen, Nu Thithem. Amaho sese hi. Mun dang dang a thupi tah tah a, lasah kitetna dunga judge sa che jiu hi. Chulai a jong tu chunga akitem min ahile khatcha hi absent ngam lou u ahi. Asei dan u chu kihung hi kha le tia kicha dan u ahi. Ahi, ei kicha tho dan u hi tin Pathen aja jiu ahin. Ahung lou ho chu oi Pu Mangboi le oi Pi Them chun ana pe thei tin na. Pu Jeff Akai toh Pu Lunneo a chu. Chuchu amahon jong kipa vetsahna in GMFDI te in hichan geiya pan neihung lahpeh na chunga kipa thuseina thilpeh kan nei u tin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tuin aban ana che tau hite, tua hi koi kan kou ding ham? Ajouvin kaloipa in ahin phong tai, Evangelist Daniel in. Hin phonna tang kating na. Tuhin mi jousen ina ngalal diu katahsan in. Nungah Mary Vaiphei. Ama na kou te o. Ama, ha? Khat beh na sa hi diu. Thei lou. Phone dang a suhto lele thei. Khat i sah sah tei tei diu. Chia chu kan ma kou gon ahi. La khat beh na sa lou le. Ha? Thei lou ding. Thei sa ta. Thei sa o, thei sa o. Ama hi YouTube ma kajui lele le. Delhi, Pune, hoi la ka la ka. Pune la dunga phat chan kajui le, aban chu kahol mo tai. Itia hung lhung ham kahepon. Tunia chu hung valut ahin na. Chulai a. Min angaichat ngai ta. Le, Pathen in amanchah ahin na. Nasa them tah tutua ho la a. Aman Pathen vahchoi la khat in sahpeh u le ti chu. Khai, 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 khai. Nungah Mary Vaiphei a dingin, khut ana beng u te. Hello. Ga kijam mang jel hen kiti. Evangelist pu jong aching kei na. Ache got chu ahet ahi. Sunai kimanchah u chu, 4:30 a chu houin kadel kit jeh chun. Bu jong kaneh nailou e tu chan a hi. Chulou, achiban le, khopi, keiho Synod kikhompi kanei uvin na. Manipur area, Manipur a Presbyterian um jouse kikhompi hi cha chu la phal seva kaga pan le. Jingkah a chu to, tua jan a chu kaga pan le, kalu jouse kapum kachang in kana in ti a chu la tun tu jan hi. Nei hethem uvin kati le, kahe hi e, nom lou na lamkai ho chu. Ahinla, Ka lhing e ti chu khatvei in sa ta eng e, Pathen min loupina dingin. I het pen sa na ni mai pen. Gil jong ni tah tah ka nei tai. Song. What my husband song. A best ni ko jao tho no. Ngaina sa na vom? Ngaina sa na vom o? Talent show hon kivat nalai so. So as kha. Vat nalai hen na. Kipa um lheh jingin, nungah Mary Vaiphei. Mo a keima mo mo hin ko mo mo kati thu e, tun ka loi teni kan pedoh tai. Oi Pu Daniel toh, oi Pu Mangboi in, pha sa sa an ko han le tai. Abuzon. Loi pom off ye. Tua, nungah Mary Vaiphei in ansa. Ka lheng e ti la chu. Kana ja kha poi, ti se khot ka adang ti mo te, kana ja kha nai poi. Tua ka ja pat na he. Sim poi na, ala kana ja khai. Ngai ka sa mo mo e, ti se khot ka adang te. Wow. Chu chu he. Mi hi sa pi na ngai nom la ka salwa na da tha ko chu na kyo hi nam. Ye. Kei vang chu kyo ai lo ve. La a ngai nom ta ka ka sa te ka man lang. Sa lo ka da ha di nge nge le. Ka potdoh lou hel di hi. Ya hi. Ipi jong le. La khat. Kisa kha khan te ta ma jam teng le gu thi ma hin. Jong le kihen hen in la ngai ta khat in sa pi uvin. Meitei film khat kan geldoh e. Film a chu. Guna khun. Kamla koma khu. Second hand hoi jong le nangin na a le hoi e. Sangkhol in na. Second hand jong le nangin na a phot phot le hoi e. Ipi la hi jong le Mary nang sa phot phot le ngai jing dan ham. Hi le kilom in na. Ai jong le ngai so keu ve. Ipi jong le ma so kipa no ve sa na i khoro khat i ga bi ngu ti. I kiam. Tua hi len khom i ti ho. Talent show i ti ho. A nopna. Ini nga ngau tua kipan goi pu e. Adang no pha ding sese bona su ma ngam ka mai tai. Tua kipan a len khom i ti ho le. Tu chunga. A chai ni la tai ni nga jing u chin pat de wai tai o. Chu chu hin tuin Pathen vahchoi la ngai ta mai khat in sapi kit diu ven. Kuan ko diu. Ama. Kong, eimite. Vanlal Sailova. Eimite. Vanlal Sailova. Vanlal Sailova. Pu KG Helun, Kuki, the first Kuki Idol top 10. Aman Pathen vahchoi la ngai ta mai khat in sa diu ahin. Aman ko na li bon sa khon na beng ki tai. Ama hin la ngai ta mai khat in jep ha. Chu tin aman man sa ding lai. Jan la bon tuni program ma. Pung 10 val chan ni kikhop boi tuni la hi. Khat vei lang a pat na seu chu achai ni la ting le vang. 12 masang chu hilou phat phat ding. Ti chu na gel lou hi. Ai pi tua hi. Lengpi tui a chi chung kipan pan ni ngai ta na hi. Lengpi tui chi hi chan nge chi ham ti hen mo mo chun. Ina nga nga ding mai o. Kei sa ka ngai. Nang sa ka ngai. Sa pen a koima po thei lou de. La kisei uva anom ta in kiji uva chu thei lou e. Thei mong mong lou e. Go, go. Le, voizan a kan zai turin chu, khongaina vanga kan zai som don ani. Brother. Bula hoi ten thao. Mizo ṭawngin kan sa dawn a. I feel bad. For who? Lalpa ka kut vai ka ram pha. Anom e na. Pu KG Hedon. La ngui jin jena, an oi lha ji le. Angainom lou em poi, ngainom soh kei uvin. Achunga kipa thu isei uvin, i kipa nau jal khut ga beng ute. Tuhin, Pathen vahchoi la khat in sapi diuvin gollhang Manggou. Na. Aman Pathen vahchoi la ngaitah mai khat in sapi diu ahin. Aman kigot jing lai in, tunia song competition kiti ho chule Bible competition ho chu khatcha phondoh um nailou ahin. Tunia jong chu jat sai panpi ho jong chu min asat tahtah. State level a, chule international level a, judge po ngan ngan ahi, posa ngan ahi tauvin, Pu Jeff Akai jong chu international a na, ti chu, Aizawl a Zofa chu Burma ho, Myanmar ho jong hung jao in, India jong ajao in, chua chu international a judge khat, eiho lah a judge sa hung pan chu, tunia, i judge ho chu, mi neo them um pouve, mi len ngan chang ahiuve ti chu kaphondoh kit u ahin lang. Hichu chun phatah in vet uva koi chu koi ham ti a result hi langa hi secretary pa khut a um ahin, ajo lang le phondoh ding ahi. Hichu jouse chu i ngainom diu, i het nom diu, tu chunga la kipe ding in sei sou chu na. A result i het nom diu ahin, a result i het nom diu a chu i nga khin khen diu ahi o. Tun, gollhang Manggou i kou nau in ibonchauva khut ga leng kit ute. My boy. Pakai vahchoina dingin kahin don e, Pakai vahchoi sang e. So nervous na. He looks like a cat. Very cute. Babai. Ai, ina nga jing u. Ina nga jing u khat, hin phongdoh ing kating. Lamkai ho, ina sin ding ju jivin. Tu sunga kitenna nei ho, Bible competition ahin, ting le la ahin. Hiche kitenna jouse hi, Bible chang sim kitenna jong mi tampi ipang uvin, ithem thei lheh jeng uvin. Ting le tunia la kitenna jong mi tampi ipang uvin, ithem soh kei uvin ahinla. Chulai a hin, mi jouse hatman kisang thei lou hi jeh chun, mi thum thum ahin lhengdoh uvin hiche hi jan phung ing kating. Ka phon chai chai teng le lamkai tenin, ti thei lou mai le anti pai pai ding hesahna kanei je. Bible chang kitenna, het nom soh kei diu hin na campers ho. Hin phung jeng tang kate. Amasapen a chun, serial number 10, Somhin, mark 265 amu in, serial number 9 chun, 245 amu in, serial number 5 chun, 246 amu in, hiche lah chu koi mark sang pen ahile? Hiche lah chun Bible chang sei kitenna chun asang pen chu ahile serial number 10 ahin, second chu ahile serial number 9 ahin, third na chu ahile serial number 5. Amaho cheng cheng chu Bible kitenna a asang mo chu ahitauve. Abanin la kitenna chun, tuni la kitenna chu, Jetson jong phatah cha in eivetpi uvin, ka um lheh jengin. Amahon lhen dungjuia chun hin seidoh kit ing kating. La kitenna serial number 1, aman amu chu ahile 132 amu in. Serial number 10, aman amu chu 120 amu in. Serial number 5, 119 amu in. Hiche lah a sang pen chu ahile serial number 1, first ahin. Second chu ahile serial number 10 ahin. Third na chu ahile serial number 5. Amaho cheng cheng chu asang pen ahitauve. Ikipapi nau abonchauva dingin khut khat pen beng ute. Tui lamkai tenin, pe thei lou mai le anpi dingin phat kan pedoh tai. First, serial number 10, Bible kitenna, Lungchin chang sei kitenna. Serial number 10. Koi ham, lungong le phante. Koi ham serial number 10? Hung kino diu diu lang, abana lam diu na ngai la luvin. Serial number 10. Na serial number lo na kihet lou ta. Lolom. Lolom ham? Serial number 10, koi ham 10? Bible kitenna. Bible chang sei kitenna. Serial number 10, first. Kabel si pi lou leu ha sa mu thei lou diu ja. Laiya min akijih lou jeh hin, aboi thim lheh jeng in na. Serial number 9, second pa hung le, second koi ham? Nu ham pa ham? Bible chang sei kit in, serial number 9, second. Oh. GMFDI Mandikini. Second ahi, Bible chang sei kit in na. Bible chang sei kit in na, serial number 9, Miss Nengcha. Abanin pai pai dingin serial number 5, third. 5, koi ham 5? Acha. Ilamkai nu hi e, phalbi piu te, Miss Kikim. Serial number 10 hi koi ham het doh bang? Oh. Third, serial number 5, Miss Kikim. Bible la hi, Bible la. First nu hi umlou hitan, jingnang tin ano kipe tante. Abanin, la kitetna, la kitetna. Okay. First le serial number 1, first ahitai. Lang le pante, serial number 1. Koi ham? Gigin B. Phalbi piu te, Gigin B. Kipa um lheh jeng e, chuan kan kipapi lheh jeng uve. Second chu le serial number 10. Lagong le pante, serial number 10. 10, koi tam 10? Acha, pa ngam le. Ahoi, behseh jeng e, kei jong them kasa mong mong e. Abanin third chu le serial number 5. Serial number 5, third prize sang le phante, koi ham? 5 chu koi tam o? Serial number 5. Nu Monching. Okay. Nu Monching dan hi serial number 5. Ama chu third ahin, jinglang teng le lamkai ho nolpi tauvin te. I kipapi nau ibonchauva phalbi piu te. La kitetna jong, Bible chang sei kitetna jong ajao sese. Lungset tah in la ngai ding chomcha nangdoh leu kipa um inte. La kitetna jao hon, abonchauvin doh vo langa. Koi, koi, akhut tung vo, nakhut tung vo. Nang na che ma nakhut tung vo. La kitetna jao sese. Ading thei ding uvin lang, akhut tung thei tung uvin. Ngai to, to, to. La lou. La lou sese, la lou sese. Do, pa. Din sa jeng o, la sun la, din sa jeng o, la sun, la sun. An hop dan di tai, an ding. Tunia la kitetna. Nakhut tung vo. First kan tha jao talou ding adang sese ding vo. Consolation prize u ti le. Consolation prize u ti le. Nang na jao hilou hiu. Nang na jao, na jao lou na. La kitetna ho hi ve, la kitetna ho. Amang jao e. Salung hi jong le chu na jao chu. Paocha jao nam, Paocha. La kitetna jao Paocha, jao nam. Pia kiphalam hi. Pia kiphalam ho, kiphalam hi tao. Kasa na. Campers ho, hoilai che kamu tam? Campers ho. Kipa me Jesu. La kitetna ho sese hi ven. Tuin Bible chang sei kitetna ho sese. Ading thei ding uvin lang, ading thei lou sese nakhut hin tung uvo le. Bible tetna. Bible chang sei kitetna ho. One, two, three la lou ho sese. First ki. Kol bazar kai na bang jing uvin. Bible chang sei kitenna ho. First, second, third na pe lou diu dang sese. Kipa umin tuni chan geiya kikhoppi ho, Salangam Khursung ho jouse kipa thu kahin seijin. Nomtah a ipan diu tua, nom sese vat nalai hin. Bible chang kitenna na jao a, na jao a. Iya, Bible chang kitenna. Jasa ang jao, Bible chang kitenna. Kipa umin, hichu prize nau hintin. Tuin aban. Mai Pu Daniel in aban. Ding hon ni cho. Kipa umin te. Ana ding hon ni cho het lou. Ading hon chu eihon. Eihon ni to ni chu. Sang ve siana. Ading hon chu kihe ro va lou. Boi ni to. Boi ni to ni pi ke. Na. Tua hi anop lai se, anal lai se, dance ti ho. Ai hi. Eiho jong chun. Miss Contest ti hong sin niu ham kati le, chua jong chu, ai kare abana um nalai dan ahi in, im chu le jing diu dan ahi e. Chu chu hin tun, Pathen vahchoi la khat ngai kit u te, koi sa sa jong koi del, del han nong vahchoi u te. Ha? Ipi a? Koi sa sa jong ka sei bo. Ha? Kimneini ati ve. Nungah Kimneini. Nungah Kimneini. Amo nan sa. Pa lele de de na ne. First, second, third, min pen chu, chu, la sa tim ta ta, um wa hin. Amo jong sa ding bat na la, jo le amo la sa ngai na la di wa ye. Tuna chi kitenna pang man lou, pang lou lou ho. Tua i sa sa di wa ye. Nungah Kimneini. Pathen vahchoi la khat. Ngai tan jep la ding e, i kou tau ve. Au nin do nei bon chau khat na beng u te. Aman ala hon a, ngai sa pen pen le i hon ngai sa pen diu a, a gel pen pen khat. Sa no. Asa khat in jun di tai. Khubunglom nunga gollhang ho. Asa roi ve, falafel thei ve. Moi. Khonei gollhang ho, nunga ho. Tunia chu lang imi dim jeng ito, jana sot thim pat a, phalbi lai to, ahung bong hui hui jeng in. Nale nom tho tho nalai e, kimancha chu. Ai, bhai, pa, mu so ta, nai mu so tam, bhai. Nai mu so tam o. Lasa ho, athem nau hi jat chom cheh hi. Aning jong hi, ahung dingdoh le. Abana, ahung dingdoh a ilunggel chu toh, la ahin sa a, ilunggel pa chu kibang ji lou, hung jat chom ji ahi. La ngaitah in sahpeh uvin, ama chunga kipa thu isei uve. Ingainom soh kei nauvam? Ngai mong mong ina. Jing la le. Sa ngai sa ji wa chu jing la le kou kit uva sa kit diu ham? Jing la le kou kit uva sa kit diu ham? Hoilai kou uva sa sa diu mo? Hoilai sa sa diu mo? Tuhin, hung kitup diu diu uvin lang. Mei oi hon jong lum then oi uvin lang. Tua hi la ngaitah khat ina ngai kit diu ahi. Artist ho hin eingailu soh kei uvin, eingailu jeh uva. Mun chom a pat a gamla tah tah a pat a, ihung um u ahin, lasa eihung peh u ahin, alasa u, ngainom tah tah ingai ban uva. Eingailut jeh uva ahung kalson u bana, tuchan a eiumpi ho hi, ingailu ho jouse lah uva dinga, ingailu dehset u ahi. Chuchu ana geldoh utin, ana hei jing ute, kum kit kit jong la. Tun lha seh seh louvin. Chu hi in tuin. Ipi la ngai diu ham, eimi la ngai diu ham, Hindi la ngai diu ham? Phat lang a um thei jeng e. Ajo lang a pat na chu, nao Koilas. Kei hin Koilas hong kati nom pon ka ngailu jeh in na. Nao, nao kati jeh in. Ama hi chu apat na chu apot a kipoh a che bou ahi tan. Kei chun ka ga tho kit le ama hi, asang a len kiti jong hi aja jeng ichan in boi jong le, ipi ham ahinkho ahilou le, anunchan, akhanchan, a discipline hi. Vejui thei tah ahi in, ka kiphalam lheh jeng in, akipatdoh, apot lep lep jeng le, ka ga tho jeh chun na. Lasa dang dang ho jong, na bonchauvin na che jeng uvin. Kiphalam aumin, nao, nang mi bia chu to ha ni la. Ipi jong le, nao Koilas chu achaina. Kei a dinga kati na hi, aban ban a lasa jong chu hung kikou kou nalai ding ahi in, ama chun, la khat eina kiginpi diuvin kan hesah in, aban in kasei be nom chu ahi a le, kei jong hi kapa hi, kuli muna hi tuchan a ho aha aum talou nunga jong ho ningkum dunga chu amu ji nalai hin. Ineo lai dunga chu inu khola che ahi jong le ama jan ding le hicho hi amu ji ahile ijahcha ji pon noiya ithi thi jing ji. Hichan geiya hi kapa jong hitobang, ana muna, hitobang a hinkho ana mang kani, kapena, kakhoi thei a patna, kapa jong hiche, ama tobang bang ana hi jeh in, kangaisang mama jeng in, hiche a chu, atum beh a, ache bot lip lip nunga jong chu kaga tho ahi, ti jong chu kaga sei nom in na. Aban in kahung dindoh ngal le na hile. Kasei ding a khoh tah um ahin, hiche hi ken hin sei tang kating. Tu chunga artist hung kikou ahilou vale, la hung kisadoh artist ahung doh ho hi. This, ken kakou doh ti ding ham, ahilou vale, ahung doh ti ding ham, asa doh jat u hile, program khat na dinga chu secretary pan asei ji hi nama kidang tah ahi. Mi 25 ahung doh e na, tu chan a hi. Chu chu, avel vel a, hung ho jong, pisa kijaosah lou hi. Umdan chu, KG Helun bang chun, phat seh a hung vil vang uva chu, list a chu amin khatvei bou kijih ahi in na. Ami chang cheh a chu kajih, akikou ho hi, mi 25 kitoh chet hin, tuni phat chan a chu. Thil kidang tah ahin, sei bangin. Artist ho hi akihethem ma jing in mun dang a achi uva ahile, sei chin thei pouvin, min rock sa tah tah ahin pe uva, hitabang a hung vaibol doh jiu ahin, amahon tuni a naote lasa hiche a hung kalsong ho, tua um tahih jongleu chun live a aum in, hiche kan kipa thu na chung cheh uva kasei nom in ahi e. Ken koima kakou man ji pon, jan teng le, jan thit nung teng le, lupna kajot nung teng le, kajipa imut nung le, kei hin jing program a dingin, koi mi phone ding jong mi imu gam ji ta. Ateng le chun message bou seh hi kasut ji a, message hi jingkah ahung tho teng ule, amu na diuva jan teng le, imut nunga message kathot ji a, hiti a chu, koima jong phone cha jong kibol man ji lou, message mai mai hi kithot jou mai mai hin. Ahivangin Pathen namu jeh uva, Pathen nangailut u le, keiho ahilou le, camper ho nangailut jeh uva, na program te ho ahilou le, na kin na dong te ho boina um jongle nahin dalhah uva, hiche lai muna nihung kipapi khom u, ahilou le, Pathen in talent napeh na o a, hiche lai muna, naote masang ahilou le, mipi masanga, Pathen vahchoi la nihung sahpeh uva, nihung suhhal jeh uvin, akikou ho jouse tu chunga Pathen vahchoi la sa ho jouse naboncha chung uva Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi e. Kipa man jong imacha kape jou pouve, hijongle vana Pathen in nachan diu, vana Pathen in nakoipeh tauvinte. Chuchu keima, lasa lang ahilou le artist lang, mopohna neocha ti ding ham, neina jal a chu nangho koma kipa thu cheng khat beh seilou ding kanop lou jeh a chu kahin sei hin, idam u le kum kit lha kit kit teng jongle, tu chunga kikou ho jouse jong nangma program a nagel uva, avel a nahung kihetsah teng ule nahung cheh kit diuvin achaina pen a kahin tem uvin ahi e. Kakipah e achaina dingin, nang song in ten, vahchoi la khat hung sa. Mi jong ilhom mong mong tauve, ipi le achaina lam jong hi behseh nai pon tin. La jong ni ning tou nalai in, la cha cha jong tou nalai in, upa jong tou nalai in. Ni ni them tu cha ni kha bai na pa chu cha bang gulu ka bol le. Compare, ni lung ta commentator ka bol tu na ka tai mo na na in. Tu na tu ni he no World Cup in. Ei ta pai na nga jing chu. Kiliu kham dik chan kia ya kipi mui loi ho to hi jong le. Tu ni la ya chen hai tai. Ati a chu. Kei jong ka bol thei sung, u te, loi te ho koma khavei be hi. Ka bol nge ta chu, hung e, World Cup jong kive ta ponte ta chu. Ka tou hi. World Cup chu ka ta le pa, ka ta mu be si a chu. Chi ding ka ti le, u ding boi, ini mu mu si ta le kham na ka tou ta ka. Ka le dam do do, ka le dam do ta na. Ti le Christmas jong ngai mama tai. Christmas i nga lou na mo. Na, kei jong ka nga lou le. Bo sa mi, India pa ni ka nga lou le na. Ipi le, Christmas fever i nei to ding ham em. Bai pi te ka la chu. Ka ga hai kit te. Ka ga lo lo. Oh. Lo lo, chu lo. Ai, ki ta chu. Oh, Vangeipi na, ti chu bol tu na le. Pa hi, Tuesday ni le, Christmas kai tu ni le thum be, kan upload gu le hi. Kan upload le, sei lou a ni be pi ni yo. Bai thum khat, ake hin ha so le o. Hello. Ka kipah vale. Chun. Christmas jong i umna thim a nomsa mang u te. Ajo a pat na. Hung chi che che ding kiti pa in pat oi pai o. Pa pa hung chal kiti. Ka jong cho je ju ding ai ta ne pa pa na hi. Kalam jong an. Thalo mong tam tan. Chibai kichu tave, chibai kichu tave, chu chu. La khat le ni, la sa diu, cho teng le, lam jong nei diu e. Ai pi le tun. Mun gamla tah a kona, eiho ngailutna jal a, Pathen vahchoina sa dinga hung kalson Pa Hencha. Aman, la ngainom tah khat, eihon jong ngainom tah diu a gel khat ahin chep la ding e. Hiche ding in boncha ama kona khut na beng cheu ding. Tua chu lam hung kipan ahitan, na lam chu nom sa soh kei na vang. Hia chu, polang a lam jong chu dih tho na jong le, lang ai, asung lang ai, mun len tai nei uvin, akho le lang ai, mun to lo a, asao do mai lam diu lai lai. Akho la jom thi mai na, sao tai chan lam diu ai jeng e. Jeng ne kho la kikap kap jong le tabang phat pai mo mu lou diu ahitai. Hitabang kikhopna um kit talou ding ahitan tuni hi ho dinga, achaina tah toh kilhon a. Tuni la bol lou chu. Tuni la bol lou chu. Tuni la lam lou chu. Tuche ya tuni la lam ni ti nai mai a. Lam ding mai, bol ding mai, rock ding mai. Tun, Pa Hencha, aman ahin sa ding, jou teng le. Ipi la sa ding mo, mipi hon, Christmas la, ngaitah mai khat sa ding chu tu. Hilai, hilang u thang khat nungchon sei, thei jong le nungchon sa ding, ajom a, mi atam khat na thei chan a lam diu jeng a. Tun a chu bol diu mai e. Tun Pa Hencha. Hey, bhai. Thank you, Kave. All right, kiro. Mai chu pen e, tu chu keima dinga nomsa pen e. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯄꯥꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ Ama hi jun adon a, jun akhap ding, ana sapa chu hi, neo lai masanga ana kingai ngai in jun adon a te, ana sapa chu hi. Ngaisah soh kei nauvam? Pa Henchan Pathen vahchoi la ngaitah mai in sahpeh u chu ka ngai a ka lungthim a hung lang khat chu. Meitei la khat ahi jeh chun. ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯕ ꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯁꯤꯗ꯫ Hoi lai che ni jong le ka lungthim a um tapon, chulai bou bou a um den ni ka lungthim a um tai. Nom lheh jeng e. Sympathy. Peter, Jacob, John te ho chu Pakai Jesu Christa loupina mun a kimuto na mun a chun Peter ipi asei ham, i umnau mun hi nom behseh in. Mosi ding khat, Elijah ding khat, nang ding khat, ponbuh khat song khat um den taute ati banga. I umnau hi nom behseh jeng in kikhendoh ding jong hi, hitabang avel a i gondoh na diu, i dam uva jongle, i dam uva Pathen in pha eisahpeh u jongle khovei lang ding ahi ti. Tuna icha gon ding um talou jeh in, tunia chan ding ahi ta jeh in, thalal chom mama jeng e. Hichun tua hi, mipi hon Christmas la ngaitah khat i sa mai lam khom diu ham? Ahilou le lang artist ho ni lai ven mo ha kon lai ngai diu ham? Mipi la sa khom na. Vannoi ei len sa la nom na. Chulai sa khom diu, chulai chu. Pai le, tabang de ba. Tabang nung khin diu ham? Ajom lang in lam te na. Alex. Chi jong chu anung lang ga tol nalai ta boi. Ba ho chu ka tha sa to mo hon. Ke ni chu tha do. Akoi ta. Che chung lang a pa na me lam te we o. Ba hi. Lam ko ti ho jong. Tu le lai ki khop lo chen bol pan pan oi lai o. Ajo ana che ma so cho kisi ei mai e. Tua hi, alam ding kisei dan diu, iyam ta tam behseh le jong le kihop khen diu ve o. Ahijongle tuin alam ngam chan a dingin kot nahong tei kate. Apatna jong ahi jin. Anom le jeng e. Amun mun a chapha chan, pula ngam ho jong tua in lut kit thei uvin tai. Alam dingin mi ho tamtah gonsa nom gam tan. Nom lheh ding ahi tan ahi. Koi koi, alam ding, alam ding, alam ding, alam ding. I lam te wala but ba i ha su ko lo diu e o. Asung lam lam de na. Asung lam lam thok e. Kiphana dem. Ni ve tana. Chamna lengpa, pian pen lengpa. Ha? Di nam. A ki si. Neo khat hung ki close deu leu na, nu. Chamna lengpa, pian pen lengpa. Kisa jou jou le tua hi. Nila le ngai bol diu. Alam mo chu. Lam kidang tata. Ina vet diu ahi. Tua hi chamna lengpa. Hiche sa diu. Alam nom jouse, polang chu hilou in asung lang a ina lam utin. Hey, pam lang ho chu themkhat close tiu le, asung lang hi, hindi jat diu chu lum jat di dan ahi. Tua hi, alam nom a welcome kibol kit te hin. Chulai sa jou teng ule. Lam kidang tata, nilhah le ngai vet ho chu. Amaho chu hon sa nom diu. Amaho kona lam nal tata i vet diu e o. Lam ding, mei koma tou ho, kihou ho, mun nom ho. Ho, ho, ho. Anung langa, koi lan le, koi pu jan langa, lam le, theng kipa me, an su thong jing. Mei khu khun na na. Pakai pen lemna len kom nom le jing e. Christmas la ngeitah in hol kit uvin lang. Tua lam ding. Campers ho, campers ho. Adang sese la sai sa diu. Tua campers ho lam diu tai. Thithem ho. Ding le. Alam thei thei. Hung dou o, hung dou o, Thangboi. Khai, khai, khai. Advance Christmas nom le jing in. Pa ngam le lamkai pa hung leng doh tai. Pa me dang ho. Pa John jong alam le jing in. Asa. Neo nunga neopi. Ve nam ham, ve. CMFTI. Loi pa chu pu ka lam di ti ta ve. Cheu. La, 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 la. La ngeitah in sa khom diu, sa sai sai kit leu, program ban che kit diu tai. Pu to chiang la ja lou chu. Aja chu. Ahi chu ka sei. Pu Langa lam ko ho hi ve, ma ko. Hai, sa, sa, ju, hei. Hei, ha. Camper ho, alam thei se se tong to ho. Nunga khat le gollhang khat bou hi la. Advance Christmas. Hello, hello, hello. Vaneo nang che ta. Vaneo jong ko vo. Nang che tong. Thiam na hong ta. Thiam na hong ta. Thiam. Go, go, go. Hello. Vaneo jong. U Neng nang lam lou ding U Neng. Nang hung lam tong. Silung lengkai te lung akai tho ve. Vannoi thilun Bethlehem thang chunga. Ginchatna lhang lenggal kai jing. O Pakai nunnem, nangin nei kaihoi jing. Nangin nei kaihoi. Amaho khu usher ho ahi ve. Hung in sunga Pakai lengkai tah chu. Achunnu Mary in apom e. In apom e. O Pakai nunem, nangin neikai-hoi jing. Hallelujah. Amen. Anom cheh cheh jing e, tuhin mipi lang ana kichol uten. Pai vet nom kidang tah in vet pan diu ahitai. Dance, wonderful dance. Present. Hoi chi tai. Wonderful dance in bol ding. Alam ni ho chu hoi lang anom u tam? Hello, hello. Pa Sasar Haijang. Haijang teni, hung don o. Alam ni. Sat nang na ko ve. Hello. Sat. Abana, Lalneo. Pasat, Lalneo, Lulun. Mata wang labo. Tua hi alam dong dong dan. Abana la, hei, hei. La alam di bat na lai chu. Tuni la neo pu lam lo ha. Ale tua neo pi, neo pi. Koi la neo pi la. Neo pi. Come on, please. Miss Paniao, come, come, please. Tuni la tabang hi, kikou, kimang nom kit lou le kimang thei talou ding. Oh, tuni la a chaina hi ding ahitai. Hijeh chun hom tho ta, nom ta, ai ta sumil thei lou ding ahi man ding ahi. Hei, hung loi ta. Hung loi ta. Ai le. Music la pi bo. Atunna khat um kati na. Chol na theng lou lou. Tua hi, la ngai ta, la bit nal ta khat a. Wonderful dance, lam kidang ti chan bol ding ahi tai o. Neo. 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 Kiphat lam hin dong. Bol cha ni koi. Ama hi, tun la, adong pa nong ve le ya. Lam neo tha no ma kikou le kou ha ta lo leng do jeng e o. Wai, ready, ready. Alam jo ready. Music la rai tai. Lam thiem e, lam thiem e. Live. Anom lheh jeng e. Nang chu hoilai hon ni? Hoilai hon ni? Sela da. Khop lai ta, abul khat hung kipolut ahin. Tua hi evangelist ten in aboipi hon lai ta hi. Jesu mina kan ta, Jesu mina ni kiman ta. Chila. Hoilai a cheng? Hoilai cheng chila tabang chila nei am? Jesu min in kipong ta. Ha? Hoi chipin. Si. Si te. Itia nang lut ham? Ha? Sot ta. Ni jat ta. Ha? Tuni. Ipi jeh, ipi na bol, ipi jeh ama sunga na lut ham? Ha? Jesu min. Ipi ti na tia? Ai, non, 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 non. Bol ham? Ipi na ma? Ipi na ma ham? Ijat nei uvem? Nachang. Ijat nei uvem? Mi ni. Ipi dinga na bol ham? Aji se. Tua hi, salam boipi loi um ni. Hello, ka program kichai ta, kichaina ko ka tak ni man. Man le. Ang kichai man man le. Chilang toh hin kan kop lele ding ahin. Chilang a khu. Chila kiman ahin, dammo khat kiboipi in langa hi, kikhop kichana lou hi din. Kan kop lele ding ahin. Pan baza mut ai ta ahi. Jol, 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 mi kama ka ding ki, khat la sa biang ka te ma, ma si le khora sa biang ka te ka la te o. Pha te nu mo ki lu ne tan. Ni te ki thu lu ki nu mo ki lu be se ding ai ta. Ma ni te thiam ki gong. pang ta. Amun amun a mei koi uva. Christmas kagal doh hi. Ei mu so jong ei mu uvin. Nanga boi jong ka boi uvin. Nanga boi jong boi uvin. Abana, kitchen lam ding hi. Lai chu la. Tuna bani, Thengjang a um, Miss Chethem. Chi, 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 khoi, khoi, ama mu tan te. Ama mu tan, ama mu tan. Ama. Iya, iya, iya. Chethem a ni khut ha, bengin beng u te. Isa, isa mu ni. Microphone. Ngayo, ngayo, microphone kikoi de. Team. Tun Pathen mite na Christmas la. Ipan la sao te. Hun gong hun te. Nom chen chen in. Mai Koilas Chochon, eimi sunga dinga, thele mut them pen tan te khe da, actor ang hi. Ma ka che pa ti mai. Ni, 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 ni. Nam wa ke chi. Lai ahi, na comment ho kan reply jin, computer to TV vet le ta bung bu tunga um ni ahi. Ama hi khomu thei lou hin, baza. Nal ta mu thei hi. Amen. Kithei suan het. Kipa me. Ama baza kimu ji ji men. Ani line bro. Ana eu jing louvin, ila sah ho chu nom in, kipa um in, hai piong la tu hin, damlou serious tah khat hung kipolut ahi jeh hin, ama hi chulai a kipodoh ding chi. A koi koi jongle i lungthim uva taona na geldoh cheh utin, ama hi tuni jan a chulai a hung kipolutna kijen ding ahin, Pathen loupi kiphonna ding jong hin tin, ama hi chulai a i lungthim uva taona pang cheh puma hilai a damlut ding. Asa rong damlut vo le. Damlut vo. Amen. Che khat lo, che khat. Ti hon, i lungthim a taona in geldoh soh kei ute. Henu la. Eiho Pathen hi ijakai bol thei Pathen ahin. Pathen min loupina dinga. Pathen aloupi pon dinga bol intin. Amen. Mipi hon lungthim cheh uva taona geldoh tin. Sopinu dampi na dingin. Amen. Aji ipi ham? Ha? Ipi jeh a na tha got ham? Ka Jesu min in dam, ka Jesu min a kam dam ta. Amen. Hallelujah. Ipi jeh a? Ipi jeh a? Ha? Hallelujah. Ipi a na tha got ham? Ipi a na tha got ham? Athi ka chom. Iti le na tha got ham? Iti le na tha got ham? Election ka mai le, dang ho chu kikhin da ki ti. Iti a na tha got ham? Iti a na tha got ham? Ha? Iti a na tha got ham? Jing hi lo kit le na. Tuesday. Tuesday. Ipi jeh a, ipi jeh a, ipi jeh a na tha got ham sei ta. Don mo no Jesu min. Ipi jeh a na tha got ham? Sei lo ayo. Ha? Ipi dinga na tha got ham? Ha? Ama hoilai nan mu ham? Tui khaina. Tui khaina. Oh, nang ipi te nahi ham? Hoilai cheng? Hoilai cheng, ipi te nahi ham? Gam. Gam thilha na. Si te nahi ham? Ijat nei ham? Mi ni. Chalo, chalo. Chalo, yo. Amen. Amen. Aji ipi ham? Aji ipi ham? Ka deichat ho. Nang thilha nahi na? Ama na deichat. Sot tam. Na deichat na sot tam. Ipi a na mu ham? Kum ijat tam? Tukum. Tukum na. Dih hinam nang thilha a mihem na deichat chu? Pathen cha chu lama. Dih nam? Ha? Dih ham dih lou? Ha? Dih lou. Dih na sa ham? Dih lou na. Hoilai nan mu ham? Hoilai nan mu ham? Tui khaina. Tui khaina. Athisan na chon doh tam? Athisan na chon doh ai la na. Ipi dunga chom di thei te dem chu? Ha? Itia na chom di got ham? Ka tha di na. Iti thi di? Ka tha di dan sei di. Ama sa tho tho ni di na tha ho ka pa. Na mat tan di ji na la ho ni. Sa thei ji lou. Iti la thi jeng di. Thil bol chu khai. Thin chen mu, thin chen nang ta na bol lou. Mi la ka kitho hai na ti ma? Ha? Mi ni na kitho kan na. Ta iti di. Ka tha hon di nei ya mai le. Ka ha di ka mali na da di kan ta. Ka dalha de. Ka dalha de. Na dalha thei di. Na dalha jo. Na dalha jo na. Na dalha jo mo mo na. Tata. Na jo sa hi ta hung la nan mu kit nan bol kit. Ha? Kilhano, kilhano, kilhano. Ka bol ta lou de. Ka bol ta lou de. Ka bol ta lou de, ka bol ta lou de. Hoilai na lut jam? Ha? Hoilai na lut jam mo? Ha? A oi a. Hoilai na hoilai nong lut nong? Ha? Hoilai. Ai, ai, pian na lut ha. Oi a. Ala tai la ti ka tha ni nei ba mai le. Nan pe pe da ha mai le, ka tha ni se ta. Ka tha the, ka tha the. Ka tha the, ka tha the. Nan nung bol kit de. Nung bol chum ki ha, nan nung bol kit. Nan nung bol kit de ba. Nang a de ta. Ta ki hai ta ki han ta. Pathen cha ya na. Pathen siam sa mi. Nang dei cha de, nang si de thil ha nai lo. Di lo pi cha na. Ya. Nan bol kit de. Bol ta lo de. Nan ki tip ngam am? Jesu min a. A vela na bol ta lo de na. Na bol kit le. Ngaidam na chan lo de. Ya na. Ai pia kang lut hen ti. Oi, ana lut na. Ai pi pi na ne, ai pi pi na suboi ha. Ai san, na chop na. Ta chu. Nang a nom ta na. Nang a thei di. Acha. So. Nan bol kit le ka lo de han ko se ka. Nan bol, nei tha de, nei tha de. Nan bol kit le ka lo de. Nei tha de, nei tha de. Na thi na, na ki het na. Nan su kha ki la thi sa ne. Hoilai ka lut hen ti ma. Koi a. La le ta, in lang hun nan bol kit dem. Pa tai. Ta hoi a na pot ni. Ai pia na pot ni kilhan. Pot na di kilhan ta. Kama, kama na pot lai he. Lai he na kipe ding, koima na supha thei lou ding. Jesu min a tahsa na da ta le sa. He na. Ai le. Apa to, Jesu min a bol le. Pot, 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 pot. La ho don la. Jesu min. Yan la ho don. Jesu min. La ho, la ho, ne ho, ki thal nang lai pa na ho. Lai pa na ho la. Amit asin ba lang ko to le het. Lang chu, lang chu, lang chu. Ai pi kom lang chu. Lang chu, lang chu. Chita, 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 chita. Kino, kino. Dolo. Do pon ti na chung ne ne he. Hallelujah. Pathen loupina kikhomin. Hiche thilha bou ma hi in. Alou thei louva. Hung kipolut na hi a chu program lai a kan boipi jing u hi na hethem u tin. Hallelujah. Tua hi dalha dinga thilha pam langa kitholdoh sah ahin. Chalo. Chulai kona chu. Akisitna bangin. Hallelujah. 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 Jesu min in dalha o. Hallelujah. Dalha ta, dalha ta, dalha ta, dalha ta. An pui ho chong nai ho langa. Dalha loi ta, dalha loi ta, dalha loi ta, dalha loi ta. Dalha loi ta. Dalha ta. Oi, dalha loi ta. Jesu min a thu kan peh chu Jesu min a. Dalha loi ta, dalha. Hallelujah. Hallelujah. Dalha ta, dalha ta, dalha ta. Hallelujah. Dalha ta, dalha. Jesu min a. Avet, lai chu ka vetsah chu. Khat thei ha, amu thei hal lai ka vetsah. Lai fa. Oh, hat. Hat. Oh, hat. Hat. Jesu min in tha ole. Hat. Oh, hat. Oh, ne tam. Nalupna chu veu. Lal mong mong ta. Nalupna chu veu. Thisan a ha chu dang ta chu. Ati dang yang ta. Dang. Oh, hat. Jing dunga chu. Oh, ne tam. Oh, ne ta chu na. Na thou jou dem. Na tha bei na. Jesu min in. Hallelujah. Hallelujah. Jesu. Kai tau te. Kai dingo dingo. Ti vang kibe la jouse ko de ta. Jouse ko de ta. Pathen thangvah in um hen. Amen. Hallelujah. Taile, tang sese, tu tu nua tu tin. Pi ga don ti. Pi ga don. Na la la. Ko ne ta sana. Nang min chu pi ta. Ha? Na min ipi ham? Ha? Marina, na min ta ipi ham? In ni, ai, pi don. Ko lo tu lo, pi don. Ka tha bei that jing am. Tu jan ka jing thai nia tha dinga bol nia. Chi ka ten. Tu jan a Pathen, thaneina Pathen jal a huhdoh a. Nge, Pathen jal a lolhing uve. Hello, Pathen thangvah me, khut beng ute. Pathen hi thil kidang tah bol thei Pathen ahin. Tahsa damlou in koi jeh chun, phat chomkhat nasa uva boi jin. Tua hi ha jong nasa na hung jao ding tai, ma jong. Lam na hung jao ding tai, ma jong. Hallelujah. Ala le, tha cho le, ding jou hi. Ding jou hi, tha cho le. Ka ve ding sak. Hanpui ho chun ORS ga so pi vinang don sa do sun pante. La ya, la tukan, la. Neopi tukan a. Red Bull a mai lo le, ORS. Red Bull a ka kio. Tam sial sial no, Marina. Khaile tun. Tuchung khompi kipat uva kipatna session gei pui uva Pathen thangvah utin. Ibonchan mun a ding cheh utin. Phat chomkhat kikhen jong leu hen ti la sa taute. Isa chai chai teng ule founder nu in Pathen henga taona nei ding. Chujou teng le program kichai nai ding ahitai. Lam nom jouse, sa la te o. Sanitize. Pathen in eilungset jal un, phat chomkhat in ilengkhom ui. Na kihoi tah in kilah toh set uvin lang. Bye. Hello. Lamkai hon hong vo. Lam telo di. Laya, lam nom nom. Dim yang le hon. Lam nom te lam ding. La ha sai sa deu tai khai le. Na ka lam ta. Lam ding ne lam. Lam ding. Ni ma. Lam nom chan, ding nom chan lam ding thei he. Kumar gura mene pantai. Kai sa se mina ma ngong kai di. Mana sei lo jo la khen tu. Mipi ho iti lom le. Kim. Lenkhom la khat ni sao te, apha e. Vangei pi diuvin, pana vaihom kit tai, na ngei ta. Sao te le. Vangei pi diuvin. Thangboi choi ti kha ve. Thangboi choi. To kha ve. Lam jong, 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 lam u te. Lam u te, lam te. Tua lam ding, tua lam ding. Tua lam ding, pam langa mei koi ho. Bole. Mama. Lulun. Jut lamkai pa, Lulun lamkai na ho lam diu he, tua he. Pungkah gup lang kimanchah u hi ve tang, kipat va para. Kipat va para pungkah gup lang, pungkah gup lem. Kimanchah u na, pung 5 pat kimanchah. Kai kai, jut lamkai pu le, aloi ho se, se hung le. Ave jong te ve te ayam lo so. Changkang lou nou lai ahitai. Ka tai. Hai, lam nu hung ta ve le. Hai, la. Su kia pro pai pai chang. na, mi 66 in kana lai. Tua lam ding, Kailash le a party ho lam ding ve, tua hi. Anu la sese, Kailash le a band ho lam ding ve. Chungvang kama. Wow, Chungvang kama kain ko so. Hello. Come on, Kailash and party. Kailash le loi hong tave. Ana ngaitu ni Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamna lungset to. Loikhom a vahchoina sa jing jing. Kon, la sa jong hi la lum ta ha sai sa le. Ye chun chomcha kichol u te la sa sa nom le jeng in lam khom la nom in. Hitabang hi a bela mo ko thei kirai ta lou jeng nom ta na man khom te min tin. Tun, Golang Gideon, Pathen pachatna khat sa ding ko ve. Pathen pachatna khat noi ha jou ding le. Lamkol chun tha bol kit diu ve. Oh, anom mama jeng e. Hitabang golden chance kiti in mon pha jouse mom tem lou he. Oh, tun la he. Golang Gideon, Pathen pachatna khat sa pi diu jeng. Khut na bia ko dei. Hello, hello. Lengpang chu anom he jing in. La in sa jong kiphalam tai. Hello, hello. Thangkum khu thei ti lan sang. Wow. Hello, hello. Microphone dang mang. Microphone chu dang mang o. Achu mang o ka microphone si khelo lang. Khelo pa chu. Hello, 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 hello. Hello, hello. Hai, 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 akisei sei chu guilhung pan tai. Nom che che ni kiti chu lhung pan tan, nom che che kitan e. Tua la chu kha ngai poi ti dinga. Koima chan jong kisei nom loi, angai poi ti lai jong isei dial diu ahi chun tunia na sa chu. Angai ma jeng, angai le jeng e. Angai dial se khon ga me u dai. Engai nom kei lam. Tua hi, mipi ni sa diu tam, request lam. Koi sa sa diu ham? Sa chan. Ha? Sa chan. Chan chan. Tua hi, dei. Ipi e. Deilen dungjuia, Miss Nungah Chacha. Aman vachoi la ngai ta mai khat. An che pha di o. An sa ding, sei ding ham, ipi la an sa ding dei ham. Aman pha sa pen la ngai, sa pen i hon ngai sa ding va gel khat. An bol cha ding, an bol cha jou jou teng le. Aban ni sa kit ding o. Tun Nungah Chacha ni ko nau in bon cha khut na be o be. Okay. Na mut nu su nai lou, nei kei na ka la dan. Pathen vahchoina dingin kipah thanom in tin sangin a. Nakin, nakin. Nakin. Ka sunga kikam e. Don le. Ajiam tapon a. Tuni ipi ni ham o? Sunday. Sunday. Tuni ipi ni ham? Monday. Wow. Tun lai kai khom u hi, ipi ni a ni kipat u mo? Sunday ni la pat a Monday ni chan len khom in ti bol jom jom jeng u na. Ni ni ai ta jong. Nom sa so ke na lom. Nom sa le bol jom diu, i sa le kha jeng diu jong. I ho kha na mi a. Tua hi, nungah chachan in la ngaitah in sapiu ahin, i ngainom soh kei uvin, abana koi sasa diu ham? Lenkhom. Wah. Lenkhom la sa kit diu, ijat sa diu mo? La ngaitah khat na sau tin, koi ho loi ham alam ding. Bi thum a khen diu tam. One, two, three. Lungsetna kihom e. Wah. Pathen in lungset jal un. Jan jong gil jep jep tai le lungsetna kihom pan nei tai o. Hat cha na them bo. Ei, lo, lo, lo. Sao mi no. Khabe ka thute. Ha? Achuti le tuhin, lungsetna kihom e. Tin asao tin, cheu teng le, Pathen in eilungset jal un tin asao uva ahile. Tuni nikho, i phat u chaina hi ni tai o. Tun lungsetna kihom e. Alam thei chan, alam nom chan, welcome. Kibol e o. Nei, bata. Hung kit tai. Hung kit tai. Ata ta hung lo tai. Hung ngai ta diu te. Tua hi, lenkhom lai jan sa ve diu ham, ni sa ve diu ham, khat ham. Pathen in eilungset jal un ti sa vai chai diu tam, ahilou le sa ve diu ham. Ni ni jen jen lenkhom kibol a hung kikai mat ta chu sound nung chu oimom deh poi, khuti thei mong ngai tai. Okay. Tua hi lungsetna kihom e. Ti sa diu i lam nom sel cheu teng le. Tu chunga dinga artist ho la sa achaina ding. Nungah, nungah Kimneining, a nengin Pathen vahchoi la ngaitah khat eisah peh diu cheu teng le, Pathen in eilungset jal un ti sa diu phat u jouse khum kha nai nei diu e. Tun, lungsetna kihom e, ti chun sao te. Alam thei jouse, welcome. Okay, achuti le program khel kit taute. Tun, nungah Aning, Kimneining in Pathen vahchoi la ngaitah mai khat sa peh diu. Ahin sa jou teng le, Pathen in eilungset jal un ti chu sa diu, tuni jan a phat khum kha nai nei diu ahitai o. Jingkah lang jong hoitan, anop lheh vangin, hitin che jom jom leu hen jingkah teng le, i lal lheh diu ahi jeh chun, lungset um thei uvin. Hijeh chun tun, nungah Aning, Pathen vahchoi la ngaitah mai khat sa ding in kou te. I kou nau le khut na beng cheu te. Hala. Tuni la hi tia nei gui hi, ijat mo mo nei pi ki got ma ka ti cho. Kei to ani hi a neo khat be an envelope ma jao lou le in ka ki en lou ding te o. Ki he ne camper ho. Na dong ko ma nei pi diu ham ahilou le founder nu ko ma na thum diu ham. Ahilou le na la ta ho ko ma na thum ba nei pi ti lou le in ka ki en lou ding o. Kei ni envelope to ka dei. Angai mong mong in a. Ngai lom lau pom tha lou leu. Ai ha. Angai dan dan chu nom che che jeng in, nom che che jong le i phat u kha lou thei lai pon. Kha angai jeh chun ai ba kilo pon tin. Asa nom hong chun. Ana mel chiu in o. Tuchung program a, kaikhom program teng le la request ama hile, ahilou le, la hung sa nom phat in thum ama le, abana second session a ipi jiu banga. Tua hi second session a in thum ho hi. Ina mel chiu va, i damnau le khovei teng le, i man teng le, ana geldoh uvin o. Chaphat thum ho ipi diu ahi. Chuteng le Pathen vahchoi la sa nom ana ipi jong le man diu ahin. Tun, nungah Chachan le nungah Kimneining. Lai sa piu chu ngaisa soh kei na vom. Ngaisa le kipa pi na khut ga beng u te. Gospel artist tu chunga ei hung vil jousen ei ngailu soh kei uve. Ei ngailu deh sa lou koi koi mo. Nungah Chachan. Koi le koi mo. Chachan le Kimneining. Wa. Ei jong na kipa mi o. Hela khun gollang koila somin. Chule, helanga pa Hencha um kit nalai e. Wa, ei ngailu momo ve, kipa me no me. Ai pi jong le. Kipa min Pathen in. Hiche, kaikhomna a kona, lenkhomna chan second session chan damsel a in pui uva. Phat te ho jou thei ding a um jeh uvin Pathen thangvahna i peuvin. Tun, Pathen in ei lungset jal un ti chu i sah diu ahin. Tujan lenkhom mona chim soh kei na vom. I chim soh kei na ve. Tiu te. Nom i sa soh kei ve. I chim soh kei ve. Tiu te. Pathen in damsel in kum kit itobang phat mu thei ding a ei um uva le ei poilut kit uvin tin. Ei musah kit uvin tin, chuteng le tua sanga chim jon, Pathen vahchoi la sa nei jong le phat na mang tau te o. Tun ha dingin phat chan hi en lang tun. Pathen in ei lungset jal un ti chu, hin pan to chan u te. Sakhom u tin alam thei chan, alam nom chan, achaina mong mong. Lost and found, lost and found. Kem kipati la pa na mai tan. GMFD a jong man thei jong ahi pon se, ani jong kila jo vin lang. Jingkah gei a mai len nen thina pang dei tai. Ani ma? Lai ka koi pi ve. Tua hi, anga ana, achaina, atopna. Abon a i gop diu ahi tai o. Chila chun lheng u vo. Kin veu. Sound pi tiang. Keyboard. Na ta ta sa diu tai, na ta ta. Pathen in ei lungset jal un ti sa diu, alam nom chan i lam diu, i sa chai chai un, phat lo jouse kum kha na. Founder nu, tao dan nei le, chu tuni sa nai phat lo chai na, mi ngai ta nei. Ngong kai diu David, ngam lang. Mic lang ha. Hello. Guitar jong chan hao ba. Chok than in adjust to chan. Guitar jong hao ba, guitar. Ki kha sunem ti mo le. Hey. Achaina di tan na. Ko time. Bon chavin, nem khom din, ato kinai khom din. Tun kikhetna ni alhung tai. Kahau ve, nang siu in. Hatchom ka, ken jong leu hen. Khatvei ikimuto kit ding. Pathen in eichingpeh u hen. Ikimuto kit kahse uvin. Kipa me. Chun nute jong achin nom nau sot nau sot lai tan. Hihen khovah tauvin ta he von hon a lhep hu diu gollhang hon. Avel vel in chun nu, sound te chunga kipa thu seiyuvin Pathen phatthei boh hen lang. Pathen in camp kipat ni uva pat a tujan achaina chan tama eipui u kakipah in anom lheh in. Worship team ho jong jan hung sot le hai cheh cheh pum ngai o ngai cheh cheh. Ithum kijop be jong le deu lou di dan hi kipah lheh jeng in. Mihem ihiuvin, ilen khom im khom sung uva. Ibol khel itoh khel ho, isei khel isei val ho, kingaidam utin. Pathen deilou ibol itoh ho le Pathen eingaidam u hen lang. Pathen in go le dai nisa lhasa phatcha in hon bit uva. Kakipana pen chu boilou a program chai thei mi Pathen kahin thangvah in. Chengsen jingkah le kitup tah a chai don khom uva. Chomcha jingkah le natho tho le nidang banga natho diuvin, hilai muna jingkah devotion inei diu. Chuche kivaihopna khat, kihouna khat jong, meeting khat jong inei diu ahin. Moreh langa che di ho chu, an ne louva jingkah matah kapoh ding ahi ti chu gari pan ahung seiyin. Kangpokpi langa hi, gari nakou uvam itobang ham, paocha hoiya um ham. Hiche chu jinga ding le tun jong akisuhtoh ngai ahin na. Chu jouse chu le jingkah le sei tauhitin, ikihou man man pouvin. Ipi jongle Pathen in damsel a phat chai thei ikoina chunga kipa thu sei utin. Ijan choldona diu le phat ho jouse khumkhan na taona keiman hung nge. Loupi pen, hatchungnung Pakai, namin kathangvah e. Kakipah e Pakai, ajeh chu nangin tuni chan kahinkho nakoi. Nang hou thei le nang kou thei nalai a hinkho tuimei tabang kanei nalai jeh in aman tam behseh kakipah nang kahin thangvah. Amen. Pakai kakipah ve ajeh chu tuni chan a nethei don thei a neikoi uva. Sil le chen neipeh, nehna don neipeh uva. Amen. Chan chan Pakai kahin nau hatlou tah te neisuhat peh neiumpi jeh in kakipah nang kahin thangvah e. Amen. Kakipah ve Pakai, phat ma pat ni. Gol a dai hung ju ding ahi ti thu kahet u chun lhasetah in nakom in kana tao. Amen. Nachate kalungthim u neokhat anat ding nanom pon, Pakai nangin vang. Nachate o nasangin. Nangailut ti kamu chun kakipah nang kahin thangvah e. Amen. Nikho nisa lhasa hui le dai neipa Pathen. Phatah a neikepbit pi kamun kipa thu sim jou lou kahin phong e. Tohkhompi loite cheng toh. Leiset a mu ding umlou, van a gou kikhol nau le, nalenggam na katohkhom nau thase lou hela. Lei mihingte pachat ding deilou a, na o neijahsah neimanchah jeh un kakipah nang kahin thangvah e. Amen. Ka camp abul a pat a tujan achaina chan dama neipuilhung. Tujan, jan khong neiumpi uva. Jingkah lam pha hung lhung kit ahitan. Hijongle chomcha choldo ding kahiuvin kabonchauvin nangailut te numa nacholdo sah bangin neicholdo sah uvin. Amen. Eingailu a, eilungset uva, eihung um u le nao khat ani ho nabon in phatthei boh in. Amen. Camp a jong nomtah a neicholdo sah ding. Ijakai kabol khel, kasei khel, katoh khel um le neingaidam un lang. Namin loupina dinga kaseidoh, kasahdoh ho jouse kabonchauva phatthei boh ding. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Amen. Nabonchauvin mangpha. Mangpha. Chan chun live video ana nga tao tin video chan a, live video chan gei a hung ve jouse kipa thu kisei in, nabonchauvin mangpha. Bye bye. Bye bye, bora. Bye bye, bora. Bye bye, bye bye. Bye bye, bora. Hepu, bye bye, bora. Bye bye, bolo phone. Bye bye, bora. Bye bye, bye bye, everyone. Mangpha, mangpha.